أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قوله عز وجل. الله الذي. Alla dali maramini ke ni kamanen ŋa. جعل لكم الأرض. A bara ke na ra ke na ŋiɲe langa a ga da ŋa na ɲa ŋa a ga da ŋa ni. قرارا. Na ɲa sabati da ga ŋa ga tanu ŋari hoyna tira kam hoyna so horu na wuri melaga non ga na lege. Balon bila non ga na balon gadi ke suna kingi ɲa kamma hurun ga na karawni burun ɲa ke kamma. Qawlu azza wa jalla. والسماء. A da kammun laga na ɲa ŋa ga da ŋa ni. بناء. Na ɲa bippen ŋa. وصوركم. A da giya laga yi. فأحسن صوركم. A da giya laga na sironde. Ŋa ni Allah hay bane ko. Kena imme ga ci du dangani, fatabarakallahu ahsanul khaliqin, gella ɲin golla manda. A da su gemunne ya, kittun bille ɲana, tanun bille ɲana, yaxun bille ɲana. Allah dal no tana. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. Yanda giya laga yi. I da ga giya laga na raga na gemunne gacce ma Allah ware. ورزقكم. Allah ti da ga ware jaga. من الطيبات. Gelli gannen bo sennen ŋa. ذلكم الله. Haka manen ni ke an da ga dangi an Allah wari gollo. ربكم. Haka man ni ke an Allah yi tongu tongu kamma. تبارك الله. Allah xeerin nan xoronta. رب العالمين. Ta johonun du kamanni Allah kura Allah banan na gun goyoy. A do Allah sirenga gaddoy. Be tunga ɲugo sundiri taxe ganda taganden do kendi ga wara ŋiɲen bayinne. Na yigi honu mutuni kinoy. Allah bane ko ti a golle ke a ti ke ɲa na ay me Allah, Allah dali fatabarakallahu. Kamanen xeerin nan ɲi yinta rabbul alamin tagi honun kamanne Allah kolla ko ɲumma gane. هو الحي. Allah ni tunga biranden ŋa. لا إله. Tunga sana sundono ŋa ni tongu kamma. إلا هو. A ga nta Allah taala. Xa da Allah daga a ti an di fadi uhude. Xa da Allah daga na raga na batu ma a ga na gangu. Lahu dina. Ama dina ɲa Allah bane ko ti ana. الحمد لله. Tige ŋalla dangani. رب العالمين. Tagi honu juka manne Allah ay kenguna an kana Allah tiga, Allah me zu tiga subhanahu azza wa jalla. A ti ke Allah bane ko ti an tagandi. Yanda xeeri ɲa, yanda ga dema kenguna ga dinan kini Allah bane ko ti ay. Kana tiganden to Allah maxa qawlu azza wa jalla. قل. Malaminan nan dirangani. إني. Inke Muhammadu wa. نهيت. I di nke kaba. أن أعبد الذين. Na yemmu lagana kumbatu kunni mununu ɲa yi. تدعون. Ka kulgana kulgani gangu. من دون الله. Allah tunga ko ŋure. لما. Birembe. جاءني البينات. Dallu gullu ngari nga birebe. من ربي. Gellin kamanga. I di nke ɲamari, manna ti i di nke Muhammadu kaba. Na mununu mbatu kay be gullelle Allah. Sere ga na hoda ma dinan noxonde, a na ɲan duwaxu ganday. Wa kembire geta ga na bangan na ba Allah, an bana maxa bara bangi halle an da kat. Nanti Allah ni kamana kallangunte ni Allah bane ko ti ay. Muhammadu ti i di nke Muhammadu kaba, i di n kaba, ko na kaba Allah he. Allah di ke kaba. A ti al, parce que a ra golluwa ko yen kundani kunni Allah bane ko ti a golluwa. Ba tanda الله الذي جعل لكم الأرض قرارا. Allah ni kamanen ŋa, lada ŋiɲe ŋa ga da ŋa ni sabati ho, xatanu ŋure. Ŋiɲe ke, an ga tu duna, ŋiɲe ke bahinden na jiɲa kama. A da gidu ɲa tondo ŋiɲe ke kamma, ŋiɲe ke sabati, nana muko Allah me, أن تميد بكم، أي أن تميل بكم. Amma ga mile toy. Kembere ke ta mari ŋiɲe ke dingira suwanga da sogo, an ga le jinga. Ŋiɲe ke bahinden na jiɲa kamma. Allah ga da ŋiɲe ke taga, a ga da bahijin kamma, a da gidu ɲaru ŋiɲe ke kamma, kunu ŋiɲe ke nan jamato wure, an giri illan ku peroto, a kusa tenku a sabati. Ke tanne a ɲi ŋiɲe ke dingira ni yogoro wari, i do jinna ladu, o ku tamba kun nan daga na ma 30 mètres, an dar ni jinga. Yogo nan daga yero do yere, yero do yere ta, koranga jaw ma jama nari jinga. Yo kita, a ti ŋiɲe i da taga ga da, i da ɲa ga da sabati, hoyi ga ta anu ŋure. Ke ŋiɲe ga na ga ma, amma ŋiɲe ga na sarle, kanta be ga karne. Ŋiɲe ga na sarle, har milti bane. Ittasi be ga yerene, sere be ga kalla, yonki be ga bonno. A da miɲe misira sine go. Ŋiɲe ga sarle, ittasi ga kenu, bito tummi halle, i ri sere go bagandi, dore ke noxon. An toro ŋendi, bito 6 halle. Ŋiɲe ŋa sarle, Misira, Égypte. Bito 6 halle ay ne, i ga ra baga. Isa ki sada ŋani, a ɲi minni kammo, a ti ni busi ne ga mini. كنت أبول في يدي, i ɲi busi ni kitte ke ya di i ga mini. Alla ga na ti be nta kalla, n kota ŋa ma kiɲe, est-ce que an ŋa kalla? An ta kalla, yo kendi de kete, ما شاء الله لا قوة إلا بالله. ولذلك annabi ɲimme ke, kise ga Alla fare maxa, i ga ti, annabi ga ti, Alla da ŋiɲen taga, ŋiɲen kori tenkunu, a toxo sabatini. A da gidun taga ni tondo ŋiɲen kamma, ŋiɲe ke so tenku a sabati. Sebere kuti annabi kendi, ya ga tagi honta Alla maxa a gan xotonta giden ŋa fanka. A ti mexe, a yan xoto giden ŋa fankay. Ma mexe nta giden karna. I ti Alla kendi fo wano ba. I ti annabi da annabi kendi fo wano Alla tabi honondi ba. A gan xoto mexen xa yi sembey. A ti me. An ga na mexen lo mben. A na xajana. Amma tage ŋari. A na sangati mexen. A na ɲa panding. A na ɲa de moxo ga soyi. Jige manke di sageɲe. Manke be, kusu kusu an bageɲe na ke. Na famu. A na ɲa labo ŋa, a na ɲa moxo tana. Donc, mexen di xote su, i mbe lawa. I ti annabi kendi mani xan xotonta i mbe xa sembe, a ti ji. An ga na ji ɲoxo i mbe ŋa, an ta karne. Soni ngolti tali ŋa gundu ɲimbe, jamu ga yaxendi, amma xa daga fanŋe, n soxo ba hanan kuɲi. Ba ana karni. I ti kendi annabi mani xan xoto ha, jin xa yi fankay, a ti hanke. An ga na jin taxundi bole ŋa fanke ŋa wurna kamma. Ana ɲamana anta ba kase da. I ti annabi kendi ma a ti hey, tagi ho be ga Alla maxa i ke Muhammadu tuwaxundi. A gan xota su fankay, ken ni sadaxa. Sere ŋa na mullen kini ti tenŋa, noge dun ko nun ta ba kase da. Ke an pona su fankay tagi honu ŋa. Alla ti ŋiɲe, i da pahi xa tanu ŋure, وصوركم, i da giya laxay, a xa giya ke daraga, na sirondi, a ga na linŋa da, a nan Quran, a ga na linŋa da, a nan pinandi, a ga na linŋa da, a nan mana xawo, a ga na laxanu جل وعلا, a nan babana xawo, a ti ken na ŋirno, bire hon po senne, i da tuna kina xay, ku kun bay dallu ya Alla gi ko nan, ani ku heti ayan ko kuni haqilen garanya. Kafiru ku me gana ku hayin qatini, yes. Alla tongono. O kuwa mara magata, kon xawana abatuwa. ورزقكم من الطيبات. O da fa warjaga. Halalen po senne, iganden po, an ga na tawa ni iganden kama, maro yille an ga na igana. An na du tan na simme, ke yille ga dangi no gonu beno. O na hata, i na riti, a do kage ke, on da do kage ke igana. O na jogo donowa, i na soso, i na daga juri, i na moxon barandi, a senne ke hola abante kembere, a na bero. Kena gadi na ga wara jaga wajagen bo sennenga. Alla bane gullunu kuy جل وعلا. Kena na girno Alla ni abada abada birandenga. Tunga soben ni Alla yi جل وعلا. An ga na boto a na hona, an ga na kuta xa kuta ne genan toro Muhammadu an na ti idin ke Muhammadu kaba. Na hoto na batu Alla ga he. قال تعالى. وأمرت Idin ke Muhammadu ɲamare. أن أسلم Nan dinna du gaya. رب العالمين. A tagi honun kamana i ti Qur'ana Baqara ma wan nasi. Ay nu sikki nan karime. Ana a su ɲemeran na الحمد لله رب العالمين. An dan gusu a ganta ayran gunna. Gel Baqara ma wan nasi. Ani ay nu sikki nan karime. Ay su ɲemeran niya. الحمد لله رب العالمين. No, ana a su ɲemeran niya. رب العالمين ɲa. Afay? Aya hana ge, o giri ay, الله جعل لكم الأرض قرارا. A ɲemeran ni maniya. فتبارك الله رب العالمين. A tanda bane هو الحي لا إله إلا هو. Ken xa yemeti kan noxo wa. الحمد لله رب العالمين. Aya sikkandi ke xa hayi ke. A ga tanda قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله لما جاءني البينات. Ken ga ya ga ɲemeran ni. وأمرت أن أسلم لرب العالمين. Yello gana du ga ya kamanenna. قال تعالى. هو الذي Alla ni kamanenga. خلقكم A yan da ga taga. من تراب. Bakka dorenga. ثم من نطفة. Sake bakka manijinga. ثم من علقة. Sake bakka horenga. ثم يخرجكم. Sake da ga baga ni saga nun nogonun de. طفلا. Kembire ga tugunnu de nanga saka. Ken kota kammen tanga laga ho gudunu, ken kota de nan da harimatu, andi habatu. Alla dali ke, Alla ga taga bakka dorenga, ken ni baba Adama. Alla ga na ti, i da ga taga bakka dorenga. A ro i na hayro Adama. Ndo su bugu Adama. Sere be ga na, i ga na mpaba taga bakka hobe. I na ti dan xa taga bakka ken ɲa yi. Ama ga ren ko. Ken be gon kunti ayi, an daro Adama yere, a hayro kuwai. I tangano hay sasa, o bire honu ku. Baka ŋiɲe ke ayo. O ga bire no ho dambe. A su baka ŋiɲe ke. Tire muku, soxan bono ku. Ti ke ɲa xende no wa. Baka ŋiɲe du. Ke xarle ma, la xende. Ana famu de. O ga yigini baka ho dambe. A su baka maɲi di, ŋiɲe no ɲa heba. Jaga Alla ga na ti o da ŋa ɲi do taga baka dore ɲa, jaga ma gare go jalla wa ala. I da ga taga baka dore ɲa. Kimbiri kita, a ga nari mani jinga. Nari mani ŋa. Mani ke baka, o ga kebe yigana. Be yigandu ku sasa. Mani ke baka fore ke ya. O su taga baka, bo, Adama taga baka dore ke ya. Idan lagara Adama taga, a ga ɲa tagana. Al-Imam Garkabe ko, Al-Imam Al-Khajin fi tafsir Al-Khajin, rahimahullahu ta'ala. A ti Alla ti Jibril, yanqan na daga ŋiɲe ke. Ŋiɲe ke, a na xo xulle. Ŋiɲe ke fo binne ŋutadi. A do fo xulle, fo harambare, fo ŋariɲaŋe, fo ne, an ga ti ŋiɲe wari kunne ɲa. A do ŋiɲe ke ni xo xote, an na gobbe gobbe hoho di an dalli. Mbay tage hoye go wa tagana. Na honoro aljanna, na honoro jahannama. Seydina Jibril yanqa alayhi salatu wasalam in yaw, tarafata ayni. A da su kutu a yanqa. Yawo abiyo ngana ɲaga bura ŋiɲen. A ga ti wa ŋiɲen gobbini. Ŋiɲen ti Jibril nda ɲa ga ti Alla be ga da an xaye, an na maxa howtindi. An ga daga na beri Alla. Bawo Alla ti na tage huwa tagana, i na horo jahannaba, i na horo aljanna. Jibrilu, mati Alla man xeeri, xandin da ɲa ga ti Alla. An na maxa leftinga, nda sabu jahannaba. Nta munda Alla na ho taga bakkinga a ga daga na immen. Jibrilu koy a ya xan kawara, a yilla daga. Alla dali, a ti Alla ma bara de, a kuni a di ɲa ga tanke ŋalla. Keta Alla an toxo ke sababu, ko i ga tini, sere be, sere nga da ɲa ga ti Alla fo ga maxa, an nan xawa na kuwa. A ti Alla ke sabu da, makatu a ya xan kawana, man kuta de, a ga nan toxo ke be kuwan. A ti Mikayilu an xan daga. Mikayilu an xari ke moxo bane, ŋiɲen ta ga da ŋani Mikayilu. Na ɲa ga ti Alla be ga dan xay. Alla ta guja minni shay'an, an na maxa howtin ke ŋiɲa nga berni Alla ye. Maxa daga taga ho taga bakkadi, a ga daga na jahannaba. Mikayilu ga kori, a hinne ŋiɲen ŋa. Sakka ti da ɲa ga ti Alla. A ga daga daga. A ti Israfilu walle, Israfilu xari ke moxo bane. Ŋiɲen xaru, i da ɲa ga ti Alla. Alla ke be ga dan xay de, i ga da ɲa ga ti ke ŋa Alla. An na maxa fo wuti da nga berni Alla. A ga ɲi wacca Alla gandi, i wa ke tege ho tagana. I warno arjanna. Ken ke no pasana da problème ndey. Xa ti i na horo imbe, i na horo arjanna. Maxa leqiya. Israfilu ga saxamo, Alla toxo ke da saxamo. A ma ŋiɲe ke, a ko ho wutari, a daga. Alla tara, a ya suda basuye. A ti kele mana ke xalle, maxa man xore, di gendarme. Da kingar, a do dokko ɲan. Ŋiɲen ga ti wa xaru nay, i wono ga ti xa da dambuwa. Ŋiɲe ke dambu ti kuriya. Alla farana gunnan xora i ke maxa, dinanta an ke ɲagande. To ŋwandi ɲa ga ti Alla, an ta ndi ɲa ga ti xa Alla, xa ken Alla ndi ke xey, i ke na Alla farana gun doxono tanken kunay, tayi menti maxa da gobbi, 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 a daga beri Alla, a ti Alla yi hay. Alla tara kalama daga, est-ce que ŋiɲe ke man ke ɲa ga ti n ke Alla toxo ŋa ba? Ko banu ku a ti Alla moxo siri. A din xa ɲaga xa Alla n ke da jabin ti. An ɲamariyen ɲan kallankin ke da ke ɲaganden ŋa. A wa ti kalama ke tage ho. Nga kebe tagana kundu, ke tage ho, nga kebe tagana kundu. A karinde, norno ɲa fitene. Qul yatawaffakum malakul mawti alladhi wukkila bikum. Amma ri kalle malaika, a ya ki bantani yonginu magannen ŋa. Alla da Adama taga bakka kundu horo waye. Ke dangana soro ku ay bane god. Sere haram bonu ŋodi, sere ngar ɲangu ŋodi, sere gullu ŋodi, sere binni ŋodi. Yugonu wodi kum mogonne ni kuɲan tage bakka dore be gama goto. Yugonu he. Haranga nakka mugo hungine. Ngai tinanu mbal. Wati nanu min rambal. Aro siri wo siri to anta gemme debendi. Amma Alla samede. Ida kuɲa taga bakka tungurun xarake. Qala ta'ala, sage kudo gana kiɲima gana jofe. A ga semben pakken ŋa. Kudo ma gana gaduɲana shuyuxa xisunŋa. Sanamu Qatada Jabi rahimahullahu ta'ala. Qatada Jabi, yustaqillu ghulamun sab'u sinina. Leminen kamben ŋa faraxi ɲopana gana kiɲe sino ɲeri. Ana kammaran baraxi, wa yahtalimu. Leminen ŋa urdun kuyun ɲopana. Li 14. Anda kiɲe sino 14 bire be ani a ga wurun kuyun ɲopana. Wa yantahi tuluhu. Leminen cigen ŋa xenpene, li 21, 21. A ga na kiɲe ken ŋa, fofo nta kappa a sigen ŋa. An ga fi dena ŋa na sare batte beri kambo nday. Kambo ku na ri bogu. Awa kambaran paraxiyen joppana, aw yungane sino ɲeri. Aw urdun kuyin joppana lemine, aw yungane sino 14. A sigen ŋa xenpene 20 siye. Leminen cigen ta xenpene ma ga na kiɲe 20 sine biren. An na famo, وينتهي عقله ل28 سنة. A haqilen ŋa kamalini 28. Awa kiɲene i su dan pakken ŋa, a ga na 36 tumman. Maraga banga be annabi ɲimmaxu ndarne, leminaxu di. A rini بعد سن ال40. 40 jinen balle, ken na yigena nga man bakile la ga kamale. An na daga fonne, fonne, fonne. Na wuru 40 jinen ŋa ke su ni fonne nga ya xuɲayi. Manga daga ma tangargen jinen ŋa tandumen jine. Ken bire ke ta, ما شاء الله لا قوة إلا بالله. Lambuyen ŋa ni tam. Suhunun na lam. Allah nta xa wurnu xo ganni moxo. Allah nta xa anta ɲoɲi, an ɲige wuncu na lambu. An ken xon na roxo. An ci men na gaba ɲaxan ka wa ɲen, parce que an ga na simbe, an ta xa seni ŋa mono fere. Semben cu na daga lew. Inte ken bire, inte minne ɲani. Fonne, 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 inte na xura. Inti xullu bana mbana ŋa na ri yinkollan ŋa. Ma yinkollan cu ga ɲaxa puma ki golleran xunne. Yo ilahi, ya ilahi, ya ilahi. إلهي توبة قبل المنون. إلهي يا إلهي يا إلهي. إلهي توبة قبل المنون. Ma ki golle boro. ولي خط وللأيام خط. Darame korima. ولي خط وللأيام خط. فبينهما اختلاف في المدى. إلهي، قبل المنون. سأكتبه سوادا في بياض، وتكتبه بياضا في سواد. إلهي، قبل المنون. Xaranma ke yu jaabi, korima de. A ti ولي خط وللأيام خط. I ke ma ke yu Darame, i ke wa sahandini. Jaxa duna ke yun xa sahandini. I ke da simoxo i ke bane yan sahandini. Walla i dime modi lemmu. Walla tuwaxu mundano tuwano. I ke da simma kumbane yan sahandini. A, i ma ɲina fahamu. Jaxa duna ke yun xa sahandini. Antarango. سأكتبه سوادا في بياض. Ma ke yu tu i ke ga na sahandini. I na dawa binne ɲa sahana ka hiti xulle noxo. An ga na mono cannan cahandi wacca. Kati xulle ɲa hiti. An na dawa ŋutu, an na saha kati xulle noxon. Dawa ke binne ɲa he. Ka hiti ke xulle. A ti, i ke sahandi moxo. A do duna sahandi moxo. I nta bana. I ke wa sahandini, duna ke yun xa wa sahandini. Xabari, dawalu kun nta bana. I ke na dawa binne ɲa sahana ka hiti xulle noxondi. Duna ke yun kun na dawa binne, dawa xulle ɲa sahana. Ka hiti binne noxon, hayro inti binne ke. An ɲi den binne ɲani kiri moli, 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 moli. Mangana dar na guwan gad. Inti xulle nari bane, bane, bane. A na sahanda noxondi ma su ga ɲille inti xullen ŋa. Allah ke ɲa ko fare mara me ɲi danŋa. ومنكم من Soro wa gilla ga kun ŋa. يتوفى Kun ŋa kalla. من قبل Ke xati kiɲe kane. ويبلغ Kudo ga na kiɲe ma ga na jofe. أجلا Xa na kiɲe saten ŋa. مسمى Sate be tuwinten ŋa ne. لعلكم A da wada me wada ga kun ŋa تعقلون. Ma ga na haqilan do an Allah moxo ba. A ti da ga ɲa i da ga taxa kunda fonne, fonne, fonne. Wuyun na gillo, a na gillo. I gonu wuyun na gillo, wuyun na gillo. Ma bire ŋa di tubo gi menu di. Kesu Allah yu sago. I gonu kunda hari xoro, inda hadi hadi, o ko habati gunne, i ga ko no tumma ka wutu. Ken ɲa xambane ɲa fati. Allah ni. I gona ni kendo, yani kendo, sabe kendo yongi me amari. I gona xaso, a na xaso. Allah min de. Daga xaso i gona ay taxu, i kisimarun na fati. Keta ni ga toxo, Allah, an me ŋari ya ba. Allah, yalla ŋa ni ɲa wutu. An ni kisimarun toxo de mongori, Mustafa. Bo, a xase mama da. Billahi xase ya da. Ngir suma kuyi guru kum bon henni. Ko kalama ko ma wari. Sere ga kalama ko wallahi ɲa ŋa ni Allah. Ka ti wutu nge toxo ye. Ken bo kiɲe di ame gondo ɲa ita. Allah wi sa gondo xa keta. Uyungi le ndaro ye. Bireno a konte ne ya de. Annabi ken da ko nanti, o su ho siren ni sere be wuyungillo, an gollen ciro. Bawo sere gollen ga ma siro. Nan wuyu ke toxo gillo no, ali balanya hankalla ɲin. An ke ba kamana golli bure mbane ya dabari. Kanda annabi da ko nan digi motonu ŋuyu, tandume tanɲere, be ga ho saxa kama alloxo. Sakko ke jamal lagere kiye. Sahan na loxo, wuyun na loxo, bo, ganninko ku wodi bogume woni, ganninko ku, i jaman ma gabo xoro ku sasa jaman moxo, xa wuyun do sahan niya. An ga na hay kundu xa xabila ke, xa xabila xoore xoore ke kundu ke jama xo, an ga na toxo habanun dirindini. I su haga bogu, a kismanu hilli bane kotiya. Xa kone kun bakati ke saha ɲaga benne, a do wuyu. Allah dali malamina. هو الذي Allah ni tunganga. يحيي A yan biranden nene. ويميت. A yan karindindini. Maxati Allah mbirene, Allah kalla. No. Allah birene, yo xanta kalla. Allah mbirandindini, a yan karindindini. Sere su ga bire konda mbira. Allah. Sere su ga kara kota be konda nkari. Allah. Sere be wuyunga gillo. Allah. Sere be wuyunde ho. Allah. Sere be do ho kita. Allah. Be mo ho kita a giri Allah. Sere be a ɲa wari jagante a giri Allah. Sere be ɲa ku xare an ga gallen giri Allah. Allah bali malami da. I kiyani i Allah mirandi mina yan karindendene. فإذا قضى أمرا Allah ga na kiti xibare be nan ta na ɲa. إنما يقول له. فإنما يقول له A ti ni ken dangani bane ya ta. كن. كن, كن ya, lahan na ɲa, فيكون, ken na kusa ɲa, an da Allah wari ba. Awa na kera ni ngo, a ti ke Allah ni mirandindini, yan karindindini. I ga na pare hoho dambe, i ti ni kun fayakun. Gelle gane kita ke ga na sabata ni ngolanga kan, an ga saxay. A ga nan xawana, parce que Allah ni, an nan xawana, parce que Allah ni ga me ɲan. Awa tunan jampa bi ke daga dam pamme kunanga kora kitana. To wadi Allah man kita ina. A ga na kita, a ga ɲa patik, a ti kun fa kun. A na kusana. Kita, Allah man, a ma ɲi na man paju ke saha, nan di wa kinnan. Walla wa ɲi na fa katim ma kiɲe, xa Allah ken ta gorni hoye de. Allah ne abada, abada birandenga, yan birandi mina yan karindindin. A ga na pare xibare be ɲana. Sikka sundara ga na ti kun fa yakunu bane ken na kusanya. قال تعالى. ألم تر Malaminan gimma wari ba. إلى الذين Katta yemmunga. يجادلون I ga rage nan lage nan kun, i ga rage nan lage nan kutandinne. في آيات الله Allah ayinun noxonne. أنى Kammo wani. يصرفون. I gi saga ɲini baka tongunga. الذين Kun ɲani soronga. كذبوا I ga rage nan lage nan garandinne. بالكتاب Ti Qur'ana kitabenga. وبما A do wonga. أرسلنا به رسلنا. أرسلنا به رسلنا. Ko gano farun gaidi gebe kunda kunju garandi. فسوف يعلمون. Malamin ga wajibi me gari ke du ko an ga tini fulan kan nga moji ha boya. Ati Muhammadu an na soro ngari ba. I ga rage nan kutandi Allah aya, nan di gare ɲan. Allah ma Qur'ana yankandi, ama faren kai, ama pakki do waqinya. Kai faru do ho ho gara su gare. Ati Muhammadu فسوف يعلمون. Ke فسوف يعلمون. Mi garatu. Ke digan, ke ni digan kam de ɲa de. Bo Allah ga kutu akun. Mamuna ngenni warata mi garatu kallen gota. Ke mi gede hinun na bange. قال تعالى. إذ الأغلال Bire be an go funu walla man na ti ceninunga. في أعناقهم. A gi gannunga. والسلاسل. A do ceninunga. يسحبون. I andi يسحبون de. يسحبون. I bi kuruntunu. في الحميم. Jinte noxonne. ثم في النار. Kage jahannaba yimmen noxonne. يسجرون. I ma dagi bino. Muhammadu a ti warata. I ga ti Qur'ana ke ani gare. Xifaru no ho gara su gare. Nge Allah yimme gare. Muhammadu wara. An ken kiɲan kan pongo. Nda ɲamari an na jofal, an na jofal. Nda ɲamari an na kiɲan, an na kiɲan. Nda ɲamari an na muɲi, an muɲi. Nda ɲamari an na jabari, an jabari. Muhammadu. Oh, an ti sabe ngani soxo a jimi. A soxo de. Du denge, ho ga tini sutte. A gen panni, ta kagaye ɲa. Muhammadu ma, keta Muhammadu an ken ni wara. Mi gara laba. I na laba na kanko ta haqqati be an go funu. Ceninu, soromu. I na gara ti gannun ni ke tunga. I ni kuruntu i men noxon ŋa, i na dagi bi jahannama noxon ni, أعاذنا الله وإياكم من نار جهنم. قال تعالى. ثم قيل لهم. Sage na ti dangani i men noxon ni. أين ما كنتم. أين ما. أين ما. Honne minna. كنتم. Xa ga ɲi biranta won noxon ni. تشركون. Xa ga ɲi kun kappa Allah i ga, a ga mudunun ga. I ni sigindi. Yani kita ke zagi di yetu. Bo jahannama lemmu ko ga, Allah ɲa daga na dinkondiya. Ni ɲa laftinu ɲa yi de, i si genna gilo. Kudo imbe kena ka furagene, nan pesiye siri. I na ti, "أين ما كنتم تشركون من دون الله." Mununu benu haga ni battani Alla wure, nanti kun xa ni kamane ɲa yi. Bo tuwa annabi ɲumun da ko, annabi ɲumun da ko, kitabun da ko, tuwanon da ko, kawandanon da ko, na pi na pa, xa kun ti ayi. Alla ba nan da batini. Soron batini kapayya, o na jinnonu mbata kapayya, o na mununu mbata kapayya. Wasa kita xa ga di batu. Aha, jombe hay baran kulla hay. Jahannaba hay ga hay de. Sabi haga da ga yetu xa hay kata yimme ɲa yi. A ga da nkumununu benu, xa ga ni batani ka Alla i ga. I to na ga tirindi ke bane ya hina. Kata xa billa ga rono, jaben di maxa. قال تعالى. من دون الله. Gelli Alla tunga gongore. قالوا. Imme na ti malaikanun dangani. ضلوا. I na ti kumpa ga sango, anna o sangoy, o mi wari. A ga mununun xa, a ga ni batta Alla wure, i sangoy. A ga ko Iblisa. A na ɲamari hiborenŋa, a na sanka pat, a na sanka, a na daga. Laxara kota kundu wani. An ga na warde sere batte ga na batu Alla ga he. Ga na kiɲe imbe laxe. Malikanu nga munda, ni talla nimisindi, na butumin dalla lidi. I na ti da wala. Xa billa ga bini keta, jahannaba hay ga hay. Xa ga ni hodono batani ka hu Alla. Alla ken ba kitna daga biniyat. Sasa xa nta ku banu rilli mane ku, ma kun xarawa xa demana, ani xa na kisi. Ani mugu dallu anna i sangoy. Kenne Iblisa i mere kacculla. Ba kenya na soro ɲamarni hiburen. Xa Iblisa i me xote ke ma garawu siri. Xo sirance ta. Jinnance ta na nga nati auju billahi. Ida ken delle. Xana sirance ta na nga nati auju billahi. A ga ha kon, kina kon daga. Yo, a wati dingira gabe, seytaane maɲa, seytaane maɲa, jinnan seytaanu ŋa di, siran seytaanu xawa. A na ɲamari hiburenŋa, kudo golle ke nan bonota, a ken parce que Iblisa ke ɲaxen na noxu wayi, an ke ɲaxen tan. Ke an do tampinde maxa. A ke ɲaxen ŋa noxu yogoyi, o ku yaxen tan. Iblisa birenu, o ku wa munguna birenu yogoyi. A ken ta mungono aye, wa nahnu mashghuluna, birenu o ku ɲaŋana suxulene ya. A ke haqqe du taɲana maxa. Naxa tande o ku an kalla kane. A ke ngane kalla ma katta duna la garu. Ada mun dalla maxa nanta maxi kariya. Alla dal dangan. Ngati ken nan loxo. I nan dugu ɲini katta kota yi, kota kebe tu indengani. A ga i merni karaye, a ga i merni kara diga men dai. I na ti dangani, xa kunu battana an ta hin Alla tunga, a gunga, xa mununun xa illa xa dema. I na ti sangoya, o yaxen, o yaxen diya. بل. Sikka wara sahabana haranda. لم نكن ندعو. O kuma ni gangundi, manna o kuma rege nan lege nan batundi. من قبل. Yengiri yengane, shay'a, hari bane, قيل إنهم أنكروا عبادتها وقيل لم نكن ندعو شيئا ينفع ويضر. Aw, i na ti xa mununun xa, i na ti he ضلوا عنا. I sankuy, o mi wari. O ɲi ya battale, xa gelli gelli dire nga sigi, gello ga kara. O di keri me walla, igo, ba min nati bal, ayi, i ma sankoy de, لم نكن ندعو من قبل شيئا. O ma ɲi ho a battale ngi kan. O ga ni kubenu batta, a xuroda, nanti fo a fe, i ma sankoy he de, fo a he. Ko, fo a he ti, i ra gona hana, kene أنكروا عبادتها. I ba cunde gede, ku saraga na nakari. I gonde diga men manan ni kenya, قال تعالى. كذلك. Mara mini kiden na gonno ɲa. يضل الله. Alla ga nan jangon nenne. الكافرين. Kafirun كما أضل هؤلاء. قال تعالى. ذلكم. Alla tanna ge warde malamine. بما. Ke gide ti wonɲaye. كنتم. Haga ni bilanta wonno wonne. تفرحون. Haga ni ɲaxaliye be ɲana. في الأرض. Ɲiɲen kamma. بغير الحق. Ani tonŋu ga yete. بما كنتم. Ado ga ni kebe de barne. تمرحون. Haga ni mutte be de barne. Ina kira gonde awa. Kada hay keta de. Alla tona kona ga de. Ima baga gay. ذلكم ما كنتم تفرحون في الأرض. Kada ke kitati xaga ni ɲaxali be ɲana ŋiɲen noxondi, ani tonŋu ɲaxali he. Nan tangen na munon batu, an nan xawa nan conko kembireya, an ken na ɲaxali ti ke ɲayi, awa ke diga be kanunte ɲa. Sere ga na ke duna mbire noxondi, an ga ɲaxali ti fo foyi, ɲaxali imme ga he, laxara an cunono. Ku wacca, annabi ɲimu i di garandi, i di roxo, i di katu, i di yogonu kari, i di ro kasonŋa, i kusa ɲaxali tayi, laxara he sonkono. Duna biren noxon, an na seren toɲa, an na ro kasonŋa, an ke maxa mutte mure, an mutte ma mure de. Arni xureya, taxalle man toro, man butte ga mure, an ke maxa mutte mure, xa ana ma mure, walla man na seren korte me na watte ngaray, Manna ko Zakariya nke magira mutte mure. Lagara kota Alla na dan nangani. Ke dan gida dandura biranda wonno won an ga ni sewoye be dabarni. A da ŋa ɲi murte be dabari, qawlu azza wa jalla. ادخلوا. I na ti da ŋa ni xa kunna lo. أبواب جهنم. Jahannama holla kuɲeri no wonne. خالدين. Lamanu ga na ga ya. فيها. Jahannama no wonne. فبئس. مثوى المتكبرين. مثوى المتكبرين. Marami dunnaren ta wala mura ga ɲa imme ɲa illa la ganta jahannama koyo ya. فاصبر. Marami nan gen nan muɲi. إن وعد الله. Anda Alla xannu ŋari de. حق. A bakki ya ga ma anda bayini. An ga to kudiga ma koni, an ga to kudiga ma ha koni. I bire ma kiɲe hina. Malla mati kurni ɲa. Kuga yanga fare ma ko be kembere fare ɲa ga nan no munta ko poro boton tenga. Andan ton kulle, kulle, kulle. An ɲimme sero, an ɲimme deben coro, an jamanen coro, an da xeerin cuxani da. I yimme kori sakka duwa. Xasinu ngana i be maxa. I ni kinna ɲayi. An ken do ken nalle, kunnan tanke ngaran. Digamen do ko ndegey. Oh, a ke digan to de ngunde. Kembira annabi ya xenga kopa dumbe. Alla ti Muhammadu muɲi, Muhammadu sabari. Ni ga na yerno jahannaba. Ni na kudi ga mo hara gunu me. Komi jahannaba xibare ke ma kiɲe ne Alla ha konno. Ke Alla di fa ti Muhammadu muɲi de. Nke Alla ɲina. A bakki ya ga ma ganda bayene قال تعالى. فإما نرينك. Amma o na ŋarindi. بعض الذي. O na honɲogo koyanga. نعدهم. O ga di ɲina kenga. أو نتوفينك. Walla o ga da harankin fatindi katta kenga ɲana. فإلينا. A na katto ku Alla bane a يرجعون. I sagene katto ku Mamudu annan bakto to ku illeya. A ti Alla, a ti Muhammadu muɲi. Alla ɲina kenta bayini. Yo, nta hakkati ken gonnanda de. Tanke Alla wa hakkatintu. Mamudu xannan kidun ken toxo hinu sikki. Ɲina kenta dilli. إن وعد الله حق. Mahamadu hi hillandi, arwa ɲana, nga kutiya, nanti kubenu nga saqi kamma, arwa ɲana, kun yogoni yogonu kita gellanjo ke diyo. فإما نرينك بعض الذي نعدهم. Mahamadu gellin ke Alla ga na kiti. O ga na honɲogo koyiya, o ga di ɲina kebe. O ga na kenɲogo koyiya, an jondi. Aha, walla o ga na ranken fatindiya. O maxi falaki an jo ke di. Annahi bane kentu فإلينا يرجعون. Isa gane gatin ke Alla. A ga ya kullu ya gaben. A do horu falaki annabi jo ke. Badri kuren kota. Abu Jahalinu. Kuma toxo yimme Badri kuren ɲa. Utbata bun Abi Rabi no le ba. Kuntu nasuma, anda suma ken fati Uhudiya. Badri kure, dire nga sigi, Abu Jahal toxo Badriya. Ko na Nabi toro Makka nan jagana toro na bidda. Nabi ɲimme dire nga sigi to masha Allah la quwwata illa billah. Limunu soro hilli. Iti suna sare hawe. Iti an ga tu Madina ngo ku yogonu ma ɲa Annabi tu. Nan di yogonu yeti. A ga ma ɲa benu ga gidi Makka nan daga Annabi kane Madina. Kutu kuma ɲa Annabi tu. I ga daga Badri kuren ŋa keta, dire ŋa sigi Makkan ko mbugurini, lemunu soro hilli, iti so ana saxe habe, saybanu ɲani, o Madina ngo ɲani. Iti sayba yogo dangani, ko ni Abu Jahali de, Makkan ko kudi. Xa duro ko to anda Abu Jahali wari, a xana ko yoy. Kendi dangana, وما شأنكما به. A xa mani hajuna. Ito da mugu anda Muhammad, anda Allah fare ɲamundu. O kuna, o yaxenda, yaxena xato, ma ken kara, mo ku kara. A ti xa terinke wonne, inshallah. A ga na bugu bitandi ba, na ga ken no ɲete ya ŋayi. A di sin kubure. A ga hajire ngar do. Ida, i ka hanu mudure fitte. Walla tammu, ri fitte bura, ila suha, a yere sin gamma. Ke watini ke anda kari, ke ti ke anda kari, ila tammu mbiri annabi, a ga di sumu, a ti ke anda kari. A ga xenu sin gamma, Abu Lahab Mas'udu, annabi jabara Abu Mas'udu, daga Abu Jahali in kollan kutu bakkay annaberi. Gellangana ɲi keta bo Badru kurenga, ida sabi ida gabe ɲa ko xangutu. Gellangana huru ku wari, an ga na kori Abu Jahali bakka huru ku di, an na huru ku karankaro mbay. An ga na fure be ɲi a karangare tutugu batte ngay, a yani. Annabi hadi gamunu, Abu Asayba nangal. Parce que a ti kilu ngay Makka ko tayigo, sere go ando giri, nan tolli ige i bange, bo Arabu ken ni kum moxo ɲa. Ina ko sa sore, ina ko sa sore, i gandi gore soro, ina xa giri xalli yige. A ta kamandi xa giri, ike Muhammadu, a di xa giri o daga. O da ko gollenga. O ku anda Abu Jahali sama. A gari keta, taxuranga golle ke karabane ngane. Xa ke so ganti munda, A di tayi, nan kusa di, giri yere kon nan xaxi. Nan kusa annabi yanto. Annabi ti kirip, i da xenu me. I da xoro, i safe da timma. A ko ta ta ke jogi, hari sa ke ken dugu batinga hinna ta ke. An na korosi. Bu Masuudu ri, a di ka hal. A gari ken Abu Jahali wa yongi lagarun nkutten. A ti kone, a ti ke, i ke Abdullah bu Masuudu. A ta na ti Muhammadu da, kone, la ilaha illa. A na ti Muhammadu da, hari ŋa ne jahannaba, nta munda. A ta ga bandi ke. A di ka hango to in golla. Pet, a da kutu bakka. A di golla ŋutu, a da raga. A ta Allah fari senne, Allah xonne ɲin gollan pa. Annabi ti xadi guman beriya, i da guman beray, a da guma keray. A ta da abillahi ahuwa huwa. Nan dirni ti Allah, Abu Jahali yani ke, a ti annabi wallahi a yani. A wa ti ke Abu Jahali, i kiye ke Firawuna ni ke ya. Golle moxo mani maxa, Utbata bun Abi Mu'ayt xa, i da xa ko ken kuti, Uhudi kurenya. A ra yigande ɲa soro, na soron kiri, nanti lige, a ga Allah far senden xa lige, sallallahu alaihi wasallam. Annabi ɲimme daga, a ga daga, a fara Utbata bun Abi Mu'ayt. I ke do haga mungo ad, in da ɲigande ke yigana, manga na ti, "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah." Utbata bun Abi Mu'ayt, a na seede sohonko. Annabi ti wacce ke, xoro ɲige, i yige, kibaaren canki deben. Utbata xa silamaxu, a xa silamaxu. Faren da xa korte, Abu Jahali giri, a daga saga. A di da mugu nanti, yangen daga Mamuri gandi kuttu ɲa yiga, an noxo ŋa hogu, an kusara dinan noxon. A ti no, i ɲa fahamu. I ye ti de soro ɲa xiranti li, i ge xo an ga tu moxo be, o kula dan ni ke ɲa. Ke sere su na me ɲi, Mamudu ti ken de yigene, min ga na silamaxun digamu ɲa ko. Ko a ɲille gilli xolle ke an daga, ke be sere xoore. An ga duge na don da munda. Xa sere xoora xungi, na kariyen tanonga. Ken ɲan xooro mpakili ke da, xa ke ga na ga inge son do be ke hon noxo, ke be ga di ken niya, Allah bane hete. A wa ti dan na ga ɲeme, manga na giri nan daga sigi Allah farse nen kamma, na kafiraxun digamun ko a jondi, an na laga ɲin xa tuppa ya xon. Sallallahu alaihi wasallam. A ha gille be, kapalle mure, ngama kanai, an tangano hindi. Annabi ga taxunu a ri, a siga kamma. Awa, a ti Muhammadu, ken ko dege nan xiri o kanga, o ga ti xalli yige, i ga ti ashhadu an la ilaha illa Allah, i ɲi do politique ɲa yi ta, i na do xo an na maxa daga an ga ma yige, xa na to ku ga tongondi ti kebe, Allah bane he. Faren ga ti, aha, laxanji, a da be ga yaxo. I da ke ga daga, Uhudi kure, na kari saburan, yani ko i ga ti kondamoro, ga maxa Amerika tawun taw, na kittu ɲe, na tawun ɲe, na ka angudu, na raga menga, i da ki na lagati Muhammadu, gellin ga na kitay, i fala kinnen ɲogo ga na ɲi birene, walla ga na ne ngam balle, Anna tuna ndi sagene gadi ngi Allah, qawlu azza wa jalla. ولقد أرسلنا Allah zalimana wira to ku ga innenne. رسلا A da faru gabu ɲaxe. من قبلك Gillanke murami billa garene. منهم من. منهم من Soro wa gilli ge faru ku malamine. قصصنا عليك. A da kun kibaren karamma. منهم Soro wa gilli ya. نقصص عليك. O ma kun kibaren kan hakke parce que ina ngaba buru. وما كان An ta xawanta. لرسول An ta xawa ke fari su dangani. أن يأتي A na litindi. بآية I kayfinga. إلا بإذن الله. A ganta Allah gana dunge. فإذا جاء أمر الله. فإذا جاء أمر الله Allah ɲamariyen ga na ri bere malamini. قضي بالحق I na kiji tongunga. وخسر هنالك A na bono ken dingira. المبطلون garanto na perdi ken dingira. الله الذي Allah ni kamanenga. جعل لكم الأنعام A da ho mumun laga na ɲanga ga dangane. لتركبوا منها. Ku do gana se do لتركبوا منها. لتركبوا منها. Mago tinga ina de. الله الذي جعل لكم الأرض wala gengara. الله الذي جعل لكم الأنعام لتركبوا منها. Xotti ke ɲa wala. Yo. Ndabar, ndabar, الله الذي. Allah ni kamanenga. جعل لكم الأنعام. A ga dabunun laga, a ga dabun laga ni ɲanga a ga dangane. لتركبوا منها. Ku do gana sati gelli yogono wa. منها. Awa gelli yogono wa e. تأكلون, gana kunni gari ya kun dabanu kura kunno wa e. Dabanu yogono tiyen ŋa igen. Hono ga tiyen de igen. Awa sette hono wa. Hono ga di onta sette ya. Sigo ko jago ko ta hono jago ga gam. Jaxandi gana daxa gam. Ay, kumbe taxu hono. Haru kudo, sinu kudo, baxalu, kuwani seti honu. Na anu kimme wacca, o sage ona, sareti liga. Daboni go, honu wa yigene, fonun de yigene. Daboni ku dagani ga yona, wala garam maga halle ken gone, ya di soro, ya ga tan na anti, وذللناها لهم، فمنها ركوبهم ومنها يأكلون. قوله عز وجل. ولكم فيها. Awa ga dangani dabanu kuno wonni. منافع. Munna gabe nga gana, xati, wala xati nga mo gana mini. Xati be munna hanya. Daba ke inte ke me munna hanya. Ganni inte ke daga na kesuwa. Na ɲa dorokenga. Hari wacce Europe, ya kutunuwa. Mullin doro guga be ga tini manto. Daba indu ɲane. Walla hari woton ta ho kundu. Walla ma hari ku tappinu. A suro wani, ani haga bugu daba inte ɲe. A ti dabanu, i taga gada, a gana setiya, kana honu yiga, kumbane hede, munna gabu ɲana gada ngani. Dabanu ke barenga Allah, Allah hay kunya gonnanda. ولتبلغوا. Aga kudo gana kiɲe. عليها. Dabanu ku kamma. حاجة. Kana kiɲe ga hajununga. صدوركم. Aga sonnu mun nogonne. Anga mo no jannan daga ma kusanare. Wacce ani mene setu honu ngari megen kembiri hari megen jindali. Dabanu kuwan. A ti ga ti dabanun daga gada, xana honu yiga, xana setu honuwa, munna gabe nga ga dabanu ku noxondi. Ado, xana ga hajunun jaratiya. Xana kembiri ganno gutugu noxo, o da kembiri fati nga nanya, sima lemu, bu boyna ku ɲagirini. Ina kagu sinunga, bu xada ku kangari kunda, xati kirsen fat. Xana ga ko dore, ina ti sima lemme bagarde, ado fara na gulli. Ke dabanu ku munna hanya, dabanu ku guro, munna hanya. Nanu ngana sabu goren noxondi. Serebe, xalisi ga ndammaxa. Anga angiri xobono. Nanu jaxunde an dendi. Fari guru, si guru, si burdunu ku wacca. Munna hanyani soxan po. Ana ragana, ana sembenne. Ana haram boronni kesinu munna hanyaye dabanu ngamma. Mukenda yankanga. Ana ho birigan. Kesinu munna hanyaye de qala ta'ala. وعليها. Awa dabanu ku kamma. وعلى الفلك. Ado furun gamma. تحملون. Iwa ga tingani kamma. Awdene maniya. Dabanu ku. Xana, a gana sitiya, hurun xabi gani gani, a gana ro ino godundi. Yo Allah kenke, Allah khairin nan qora. Kina ke awa ke makke tandana. Neman dallan ba yora ngani ta, duna na kallal lingondi. Ganni, ganni, ganni. Dabanu ku bani ko to ana sorom maxa, siti fonu. Yo, mexen junulli, moto nulli, wotiri nulli, abiyo nulli, bato nulli, wacca honu yimmeri, onta kun dogo. Tubaabunu kuna kamma na bagandi a ta, na yi kayfinten bagandi a ta, na yi kayfinten bagandi a ta. Ngati école me gora France. Ndi tubaabunu ku, ko ku wa kawani i gollu kuy kundu. Est-ce que i min wa kawani i gollu kuy ba? A ti ta kawani. A ti kunna kamma harsa na ho mundu wa ba, na ka hay. Allah gari xayo da mo gobe. Kenga maga hi wati kundan ku, kibaru ga maga hi sasa. Kumbatundu do ku abiyunu ga maga hi sasa. Jamanu yogonu bagasu lantarno ku maga hi. Arantarne. Anganati batondo bagaji be ga rini. Aga hi gabu, gabu, gabu wadi. Yandara bari. O kuma da. Manda no ku situ huwa. Ago hikima lagana kiniya. Ago tuwaxu lagana kiniya. Ina be roy. Sukuru wacca. Yandara bari. Simendi. Yandara bari. Dama mo ko de harle mo gare. Anga ti ikuma sa kende. Ti sukuru, tubaabu dun gara taga, i kore ga toxo be rona. Ti rona aro kompendi. Lemunu be ruga ma digamu abadan. Denanu. Wona kullo kompe geli. Iro sukuru. Kembiri toxon dey. I ma toxo gide ga rona. Wona toxo i ga ndumbe riniya. Kungana ko ro bire be. I ga na wari. Kungana toxo be kitana rai. Wona ken toxo rai. I da yimena mucunu ŋutuni timba gombe gedi, kayni su guru geyi. Yugo so mungu diya. Yugo su kara. I ga lakke ŋuñi, sere hana be gedi. Ati su kara, awdi su kara. A ko an duri. Yo, kembiri geda Aladi Muhammadu, dabanu kumu naha yani kusuwa, i ga jere ga ɲete ga ala ngane, Allah ke ɲa gonno fare manamira. ويريكم Allah wa ga warindini. آياته. I kayfinunga. آيات الله. Allah lan gen kayfi ga manungani. منكرون. A ga ra ga balle gendano. Ba, o gille, o gille. Ha, Qur'an ke su wara imme. O gille len gilan ke hijibe gatno Allahu la ja'ala lakum al-arda qarara. Allah dari kan kayfi bane gano no. Xara ga tini Allah ma ketana. Fa ayya ayatillah, ngana di ta. Oho gabangabe, oro tordun kota hunde. O do kildun kotaxun demi, o do xallan kotaxun demi. Xa xo nanti Alla ke muxunden ŋoyi. Ayi, ayi, ayi. Qur'ana yimme ga ti nanti, يعرفونه كما يعرفون أبناءهم. Makkanko, i bara Muhammadu wa, xi watu, xo i gire ɲuguntu moxo be. I ti Abu Sufyan ken bire ma silamaxu. Radiyallahu anhu. I tara Abu Sufyan, an da mani famu, Qur'ana ke digame. A ga ti Muhammadu xa baraya, xa xa Muhammadu faran na guntu, ko xa ga xare ɲuguntu moxo be. An da mani famu, a ti wallahi, Alla ma gare ko. An ke da simma, o nta Muhammadu watu nan xoto hari, o re ɲugunŋa. Parce que a di sere ŋa leɲi go yogo sarana, an na sikka mane maɲi meremme. Ndaxiri n baba, ndaxiri n kaw, ndaxiri o xaranmoxo. Sikka ŋa an ponno xonŋa, yala humma, ma ɲaxe ke do i go tana n canga. Xa faren ken faranaxu, ji men day. Comme Alla ga ma sere be kandata, kande ɲanta, ga man kandata, kande. Sayba yogo mungura, mungura toxo ke, daga anu har baw, faben toxo kahira go ɲari a kara. Ti Sayba ke suno. A ti pourtant haqqile seri be gi habay. I ma ɲi na simma nan ta wa kalla, silamaxu ke, an da tonŋu ŋalla, an da kille ŋalla. Alla ma ga darangani de, kella bayi maramil i kayfiyun go ya gay. Kan kayfi ga na nonŋa, xana ga kude nan di kembe di Alla kayfiya, qawlu azza wa jalla. أفلم يسيروا Keti Makkanko ngumma tere ya ba. في الأرض Ɲiɲen kamma. فينظروا I na fayindinne. كيف كان عاقبة الذين. كيف كان عاقبة الذين Yemmu lagarunŋa ya moxo be. من قبلهم. Kati kun min lagarini. كانوا Bula min kubinu ga yi kun kane kunya. أكثر منهم. I yan buniya jamaye. أشد قوة. I yan buniya sembeya. I yan da batten ga gaben dogo. Ɲiɲe ɲaxen kamma. Anhum, xa Alla dali murami xa ti homma hona i kunŋa. I ga ɲi biran taxun noxonne. I ga ɲi ken dabarni falaki ngari bayata kenke juɲaxo ka Alla mutaxina bila musi. Ti Muhammadu ma gidin dereba. I mbayindi ke. Ɲiɲe ɲaxen kamma. Kubenu ga ɲi kun kane kati bi lagarini. I yan buniya jama, i yan buniya sembe. Sakari gan ko ngum Alla ti, ma Alla men ti kunna Alla ti, لم يخلق مثلها في البلاد. I ma kumbenu taga Muhammadu debun noxon di Muhammadu. Ingirin tere. A ga ne keta Qur'ana ayanu ŋa mi baga. I mangi Muhammadu terinka. Ingirin tere i na tullum bayi ke. I na simme benu ga ɲi kane kati bi lagare. Kun yan buniya fankay. I yan buniya sembe kunda batte ndo ŋiɲen kamma. Nan goto kubanu, nan goto an joron battenŋa. Muhammadu ga kesu ka homante falaki yen ŋari. I na buru, i sembe, i here. Ama hari bane na hesu kuni ŋiɲen ŋure ka Alla mutaxina bele amuse. قال تعالى. Alla dali biremme. جاءتهم رسلهم. I gay farun ŋariya. بالبينات. Ti dallu gullunŋa. فرحوا. I kulla gena lagena ɲaxalina ncewo. بما. Ti honŋa. عندهم. Kebe ga ɲi kumbanŋe. من العلم. Yelli tuwaxunŋa. وحاق بهم ما. Konɲan katiya. كانوا به. I ga ɲi ti kebeya. يستهزئون. I ga sangana di kebe ke ɲan katiya. Alla dali Muhammadu falamma bire be i xe farun ŋariya. Anna mugu de, ما شاء الله لا قوة إلا بالله. فرحوا بما عندهم من العلم. I kunce woti tuwaxu kebe ga ɲi kun maxa. Mani ga tuwaxu ɲi maxa. I ga ti, لن نبعث. I nto wullini. ولن نعذب. I nto yangan xatana. Ma kiya tuwaxu ma ɲi kun maxa. I kunce woti kiya. I daga i farun ŋarane. I gonu kun xati Alla ga dali. فبما عندهم من العلم، وهو علمهم بأهوال الدنيا، سمي ذلك علما على ما يدعونه ويزعمونه. A ti, Alla ga ti, kahirnu ku bire be ga farun ŋariya, i ɲaxali ti, tuwaxu be gi maxa, a haydo, dunan tuwaxu be ga ɲi maxa. Boy di hiyo hi, dunan tuwaxu nke ŋi maxa. Keta, ani fil haqiqa, ken dunan tuwaxu kundu, tuwaxu kutte, an ga to Alla medi يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا, rumu so ranjo palla yanan ko nan dangane. Alla mina kariyo. Nan di wo dunan xibare keke, i wa ken jeda. Keta, a ti Muhammadu xey faru ngari katiya. I do dallu gullu ngari, i kumpa ga sewati, tuwaxu kebe ga ɲi kun maxa, i bara Alla farun xallenŋa. Ya ga gollen kusa boni maxa kandangari giddanne. قال تعالى. فلما Alla dali biremme. رأوا بأسنا. I ga do falaki yen ŋari birebe. قالوا. Ken tigirani kun ga ti. آمنا. O tonŋonde. بالله. Yalla tunkaxunŋa. وحده. Alla bane bane. وكفرنا. O kafiraxu. بما. Yonŋa. كنا به. O ga ɲi birantaxu mi digenŋa. مشركين. Billa gabo xagantaxu ne i kun garane. I kun maxa tonŋondi bire ma walla ma falaki li halle. Falaki li Alla ŋa na tonŋondi, tonŋondi, an tara gana kembere de. فلم يك ينفعهم إيمانهم. إيمانهم. A ti Muhammadu, i tonŋondi ɲa na daxini a na ke dingira ye. لما Biremme. رأوا بأسنا. I ga ro falaki yen ŋare. حدة الله. Alla tara kille xase ɲa ni ke i maramine. التي. A tara kille ke be ya. قد خلت. A ga rage nan danŋe. في عباده. Alla komon noxon di, قد جربها، قد جربها، يعني قد جربها هذا أمم من قبلكم. Muhammadu surga bura ke jarabi kati kumbila garna. Alla kille xase ɲa ni ke yi. A do ke ni Alla tere kille xase ɲa yi. A ga do mani a ga ti Alla tere kille xase ɲa ni. A hayi do, falaki yelli halle be ga na tonŋondi, be ga na tonŋondi, nan toxo tonŋondi ke ntaxa na hana. Ken ni Alla kille xase ɲa yi. Alla yanpana ɲa ni. Alla noxe ɲa ni. Alla hinnana ɲa ni. Xabari haqqati ɲa ni. Falaki yelli halle, malaikanu li halle, yonki li halle ma xori nguruban. An ga ma daga sigi jahannaba na xanga biren. Golle moxo mona, ga xo misale ka mangana yi Faranjinu sasa. Uruhonu ku, xa ga ni uruhonu ku noxondi bisi walla metro walla kendi tana. An ga fi kunde yonki ndara kulu. Yo, yu xase. I na kati ɲa kinne. Kati lemme, i na ke ɲa kinne. A ga na ro uruhon noxondi, an ga tu uruho ke, ta honu ku su ga na hogu, xanta sikkiya ba. A ke ŋa ni sasa, a ga ma saha. A ga na ri, a ga na ɲi ta honu ku su ga hogu. Hara ga ntantu. A ka hiti keta, hay ke ɲa mundu magandin, a na koy. Ngara warta, nuwa ɲa ha kinna ŋa, an na ŋiri, ken na ta. Walla yaxare ŋar jaxande, ke ŋa na siga ŋa ma bane, hara ga ma kati ko ŋa faranjellu wande an gilli, a ken na taxo. A ga na kati ko ŋa mara gilli, i ga na police nu ŋiri, walla mbonno. Ala kati ko yange ŋa, an da wori an mara gilli. Ala ko chauffeur nda, bisin chauffeur nda, driver nda, police nu ŋiri iri. Iri halla ŋa na di, bon, xa sigi na ŋiri. Parce que ken ŋa xawna. An dara de, an ken ke, i kuma ga do nan dan na ŋiri ba ne ke ta bene. Ya ga ri danga, i dan ken nan daga, an na maxa sor laga, ni tarada. Ma hi bane de, a ga na ɲi, a ga na ɲa rasi saxu. Ken ŋa Allah balla, français luwan. Ko ari keta, taxure ke su fakka ɲa ni. Tubabu ŋa taxunu sesi. A dangi ken ŋa, nan daga ko yan ken bata min ni manga. Allah wa si no. Parce que an do bugu media. Babunu gumo gon jiran ni kara yo le, rasi saxun di maxa, o kudu banu. وخسر هنالك. Allah dali a perdi ken ningira e. الكافرون. Kafirun gumbe dal ga mo may bele la ganto perdi ni al ga mango tanga. To angara. Tawsiri surati Fusilati. Be fatan banji en bingo ngem basare ɲana ge soro no wonni. O tu samma suratu. Akara. Ha? Tuman. Soro makarama. Iyo. Tawsiri suratu Sajda, tusamma suratul Masabih, makkiya. Wa hiya 54 aya. Tangayo aya no gadiyana geso ano wonne. Wa 700. Karo kamu ya harafi ano wonga. Aro 90 harafu, aro 90 kalimanu tumi ano wonga. Wa 3000. Wujunu sikki wa no wonne arabe. Aro 360 arabe makankan jora ɲane. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال تعالى. حم. الله أعلم بمراده. بلا من التي كان كي حميم ما ننتون. تنزيل. Kitabe ke ni yanqandi ho ɲa yi. الرحمن. Nangiri tungane mandananga. الرحيم. Abe gani ne mandananga gari andi bakka me ore kammo. Ar-Rahman, ne ma logonten kama. Ar-Rahim, ne ma xalxalanten kama. Yo, Ar-Rahim, Ar-Rahman Ar-Rahim. Masha Allah, la quwwata illa billahi. A toxon xadi de. Yo, Hamimu ke mehina, an ga tu daru na ko na gara daru. Hamimu, ga tanda xiri sun kuntini ya ta, Allahu a'lam muradi. Allah na ke digame manandu. Diga nga tu ga yan koni, ku ko ture, xiri sun kun na ke sugandi ho deppe nga ta, an nanti Allah na ke wure. Igoro gati nan dugo, xiri sun dan ken digame gati na Hamimu, Allah na Hamimu manandu, nanti ken basare, ken basare maɲa. Parce que i ga na ti wacca Hamim, Allah na ke manantu, i da aya banu ku hasari, ken da koyya, koy kun xawa aya banu ku kun manantu. Ke hay, ke hay, ke hay diga murenya kun nga nganniyana, na ro soron diga men kam. O ti ken nan to Qur'ana Baqara ma nasi, Allah muri ho, ti diga mo kuwa. Ko na kuntu na Allah mi baga. Allah mi a mi diga mo gon nan goto, i ga ti Hamim ke awre ya, oranta ho ho kon na ken mure. Ku aya banu, tuwaxu ne bo ge maxa. Ona kunkun ko. A wure he nanti ga na ti Alla na ke wure tu, xo tukku tukku ga, i ga wa ke ay inta bana. Bon, na munda Arrahmani ke do Rahimi ke, nan ci no ɲa kamma. Arrahmani ni, xo xanan noxon ne june mandana. Xanan noxon ne, ken ɲa hay xo dunane ma do. Fanke, a ga tanda sora bane ke, ida ŋiɲen boxo wuro. Ma kafir no ganda gendi ke. والسماء بناء. Kammu, i da ɲa bippe o kamma, o do kono, o do kahirunu cu, o do kahirunu cu. Fanke, o do kahirunu cu. A da kino so, ورزقكم من الطيبات, o do kahirunu cu. Iyo, kome lanta ke maxankuto. Nan xanan nan konnen cu nema, Alla nta. Hari Muhammadu Rasulullah, annabi ja, Alla daliya, وكان بالمؤمنين رحيما. Rahima kenni, a ga danu nemandana ɲa. Arrahmani, na nemandana. Laxara, laxara kote Arrahimu. Xanan noxon nen cu nemandana. A ti kitabe ɲanka gidi ke Alla Taala banŋe ɲa, Alla ni muɲananga. قال تعالى. كتاب. Alla dali malami keni kitabe ɲa yi. فصلت آياته. I da ayinu lagani, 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 patan banji ni bongu me di. قرآنا. Xaranpo ɲa ni. عربيا. Arabin xannin ma ɲa ni. لقوم. A yan xasoro ɲa dangani. يعلمون. Benu ga hoto, إنما أنزل على العرب بلغتهم ليفهموا منه. O de yan xanni Muhammadu katta Arabun xanne ɲa yi. Kudu na golle ke moxon ba musire. بشيرا. Gongondaana ɲa ni Qur'ana ya. ونذيرا. An ti bashira de. بشيرا. Qur'ana ke misanne, a tu Qur'ana ke ni ɲagalindaana ɲa yi. ونذيرا. A do gongondaana ŋa. فأعرض. A ki darom. فأعرض أكثرهم. A ga nta ti ho ga bere ge nan palla koyi. فهم. I kun ŋa. لا يسمعون. I nta mugini. Ni giri moxo moxo i nta mugini. لا يصغون إليه. Mamadu Qur'ana haga yanqa. كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون. Mamadu ke ni kitaabe ɲa yi. O ga da ayinun lagani, lagani bogume jini fatan pancina so Qur'an di. O da yan kandi soro ɲa da benu ga hodu. قرآنا عربيا بشيرا ونذيرا. Nimisi wasandaana ɲa ni. A do gongondaana. Mamadu xa, hadaman boge be di halle kuye. I nta Qur'ana digamun mugu, an ga na ko moxo moxo i nta mugu. O da yanqandi Arabin xanne ɲa yi, kudo an joron na famu ke yi nema ɲa yi. Alla ga da yanqandi xanne noxon di. Alhamdulillah. Alla ga na ti Alla da yanqandi Arabu maxa ɲa neman. O ga do furi suntiga, o ni mama. Ke Qur'ana. Na kitaabu kusu, ga here ɲaana su hasari o xannen noxo, na fami timmanten kinoy, o na Alla tiga kote be ga xo lenki, xanne su ga duna noxon di, ma xa ga da sere kita Qur'ana ke, xa da ga xara ɲa xa xanne ke noxon di, na hasara xa da, a xa na fam. Alla nema ɲa ni ke ko mon nga ni daga mun no juran jilama o, قوله عز وجل. وقالوا. Kafirun ɲabe. قلوبنا. I to sondomun ŋa. في أكنة. I na tegade ɲa noxon di. مما. Yelli ho ŋa. تدعونا. An do ganguno. إليه. Katta gebe ya. وفي آذاننا. A wo torun noxon di. وقر. Lungu ɲa no torun noxon di malamini hindoy de. ومن بيننا. A wo ku me naxane. وبينك. A dan ke malamini me naxane. حجاب. Sangalle ŋo dan naxa. Kin kuna Muhammadu maxandu tampini o nta killen ŋalla. A ɲi mena ayita, o sondomun be gin tonni, lungun ŋo torondi, hijabu ŋo dan. An ga to, inda Muhammadu, maxandu tampini. An ga na ɲa moxo wo moxo, o kuda, o daran deme famono. فاعمل. An ken nan ŋoli ɲa. إننا. O ga be ga ni kuwa. عاملون. O ga na goli ɲa, فاعمل إننا عاملون في وجوه, diga ngabu ko nana wonde. E goni ti فاعمل في هلاكنا فإننا عاملون في هلاكك. Sasike Muhammadu. Goliɲa, o falakinden peren xara. إننا عاملون. O ga na goliɲa, o nan falakinden peren xara. Xa maxa hay, maxa hari tampike. Nanti xona me mugu. Ay. O nde me mugu. An ke bayo wo ho konno. Aru kahun nan bana kuma. Lungun ŋo torundi. O sondomu be ga de ŋiya. Tija sangallen xawo dan naxa. O na mu kammo. فاعمل. Kita Muhammadu sasa ke. Muhammadu a ga ɲa kundu hasa ke Muhammadu فاعمل. Golli o falakinden peren xara. إننا عاملون. O ga na goliɲa, o nan falakinden peren xara. I goni gundi ay. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. فاعمل. Muhammadu goliɲa andi nan gane moxo be koyanga. إننا عاملون. O ga na goliɲa, o di nan gane moxo be koyoy. Waga tanna soro banenga. لكم دينكم ولي دين. I goni gundi ay kembere فاعمل. Muhammadu an ken nan goliɲa la garada. إننا عاملون. O ga na golɲa duna da. Bo laxara ɲa n jaxay. O kuma saxay. An ken be ga saxay ke dale. فاعمل. Parce que ke jangen tay, konnaxun tay, dotti partan tay, goliɲan duna da, goliɲan laxara da, an no wara, o ga na goliɲa. O yuna da ŋa ni kudiga musu wa ɲaana. قل. Malaminan nan dira ŋa ni. إنما. An ni n ke Muhammadu wa yi de. أنا بشر. N ke ni habe ga man na di n ke ni hadamaren me ɲa yi. مثلكم. Na ga su ga mana. يوحى إلي. N ke ni kati n ke i baane ya ta. أنما. إلهكم. أنما إلهكم. Nan ti xa kaman ŋa. إله واحد. Kaman baane kilin goro ti a ne. فاستقيموا. A ga na n telenŋo. إليه. Kati Alla batunden ŋa. واستغفروه. Xa daga fare mi, anti واستغفروه de. فاستغفروه. Xa daga fare mundu Alla ga junubunun ŋa. ويل. Maramini falakiyen ŋa. للمشركين. Awa illa gabba anonna. Ila ŋa ni, إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي. N ke Muhammadu, ni sere ɲa yi wa ga moxo. Yo, tonŋu ɲa n ke su ga nan ti محمد بشر وليس كالبشر. Muhammadu sere ɲa ni, xa na go sere hetiya. Ba wa do nda bana. An baso yo ho ho dambe. Wahayu ɲa li kati n ke yi. An da mugu de, nan ti na xa xiri, o na Alla xiri a baane kilin kolote. Xa ni sere ɲa yi de, ko a xa moxo, falakinde ken ti n ke maxa, toran ti n maxa, munnahan ti n maxa, arjannan ti n maxa, jahannaban ti n maxa, a su na Alla maxa. N ke ni sere ɲa yi, ko a xa moxo. يوحى إلي, faranaxu ke, an da mugu de, ke ɲa no kurse, tusuma sajo jagana, arna hinna. A ti digamu yogonu wari, hiri yogonu wari, o ra nta konko no mondi baane, xa na baane. Yo, masala ke, aya kunu sasa. Muhammadu ti da ŋa ni, n ke ni sere ɲa ko a ga moxo, wahayu ke baane koti a ni nda a ga na ga. A di hasa ke ni baane ya gena. Ken be ti baane. Ke sere, a duna nan ke woni gore su. Ke sere sere, kuncu ma kita. Muhammadu an na kita. Baane he. A da misale ko ga dini, nasara n ke, i goriyon ki baane ya. A ti ken ma baane ke da be. Anda ko yimondi baane, xa na i baane. Alla di farna ke a go magangon na. الذين. Yemmu ɲa ni ku ŋa. لا يؤتون الزكاة. I ga nta jakkan kinni. وهم. I ku ŋa. بالآخرة. Yarjaman gotan ŋa. هم كافرون. I farali jaman gotar yenga ga tanda illa kapano ŋa yangan ga tangida. Beru ga nta jakkan kinni. الذين لا يؤتون الزكاة. Ay, xaramoxo na me soxi ke diga me manande. Alla ga ti Muhammadu falaki yenga filla kapano. الذين لا يؤتون الزكاة. I ga nta jakkan kinni, filla ga pana kafir ma silam. An ga ken ga kafir ya ga. Ko ga na kafir ga tinni jakkay. Sere ga sini, أشهد أن لا إله إلا الله. Ama salli. Ko ne ke diri jakkay. I gonu kunta ga ti, الذين لا يؤتون الزكاة, an daro jakka ke de. Haydo, beru ga nta tini لا إله إلا الله. An da famu. A ga da jakkan dogo ɲa ko yere, kan daro jakkan. Gon kun ga diya ga ti الذين لا يؤتون الزكاة, wurani maniya, لا يؤمنون بالزكاة. Benu ga ma tongoni ti, benu ga ma saxu jakkan kininde. An to na jakkan kini wajibi ɲan. Benu ga ma saxay, digan bayro kunya batte. Yuguru kun xati ay, الذين لا يؤتون الزكاة, benu ga ndarge ni nan cadagindi. Ganya ho hoy ketanda, الأصل في الكلام الحقيقة. Benu ga nta jakkan kinni, ayan kenya, han ganda kenya koy. Sere be ga balla jakkan kinni, Allah da gongon jaxan gamma de, an na burun jakkan maganne, maga ɲaxo Xaruna. إن الذين Allah dari soron benu. آمنوا I ga rage nan lage nan dongonne. وعملوا الصالحات Ay kulu turun ga golinya. لهم أجر. لهم أجر Musonga kunda. غير ممنون. A ga nta kutini, mu'minu gine gine, yani غير منقوص, a ga nta kutini. I goli kunti غير منقوص. A ga nta naxasini. Non wa na di gay ay. I goli kun ga di kesu wen. غير ممنون عليهم به. I goli kunti inti wartini tay. لهم أجر. Mamadu benu ga tongondi. Na golli sire ngolinya. Musongi da Allah bange. غير ممنون. Ana mugude. Muso kebe a ga nta kutini. Ko ga ti mango nun ta. Ma famu. Ana ay bidanu kundu yon tammo yon kunne. Ko ke ga na yo ga ni khali yan wa khiye. Aga na na simana, aha, ande, anno ge khiye, anno ge khali. Uccinde wanjala, anda ga wala. Wala Makka ga yenga nari, partout. Xa ko nga na daga, sorobenu, folo nga ndimaga. Hara danginde, ganda wala. Arjanna ittire me gonandi a sale, mango nu jale. Ay, kebe ga toxo yi, meti, risala, ganni, o ken xa sugi mene, xarle mugu. Lawali, killu lawe, sane, sanu mbange. Wala, ku cugunda mu dagana. Mangonun cale, nde arjanna noxon ŋa, wala tamaren cale, ken tano. Khairu mamnunin, i goni kun da wureni, inti wartini tay. I kuntu mina limanni. Muhammadu muso wi dangani xummane, muso kebe gana kiniya, seren ti wartini tay, wartinden niya, an gana fo kini seren ŋa, an na ko seren la konna da, nge an da ke ɲa ŋanda, n xara tirindi ke. Gedi nge ma ke ɲa ŋana, a jana kalla munde ken dano ŋane, wono gana ti ga, an tana xasini, yani ghairu manqusin, ana xasinde, qala ta'ala. قل. Malamina nandi. أئنكم. Yala ga kunŋa. لتكفرون. Xa kafiraxunu wa ba. بالذي. Ti kamanen ŋa. خلق الأرض. A ga na ŋiɲen taga. في يومين. Bito hilli noxon di. وتجعلون. Xa na ɲaŋundi ken ŋa Alla dangani. أندادا. Lellem walla ke innunŋa. ذلك. An da ken ŋa Alla wari de. رب العالمين. Tegonun kamanni Alla. جعل فيها. A ɲaŋundini ŋiɲen kamma. رواسي. Gidi xotonŋa. من فوقها. Gelli ŋiɲen kamma. وبارك فيها. A da xeerin gabe lo ŋiɲen noxon di. وقدر فيها. A da ɲaŋa Alla ke nan taga ɲini ŋiɲen noxon di. أقواتها. A be honunŋa dingira su dambire moxo. Jamanu yogonu ma soxen ɲaŋa kun ŋiɲunŋa. Jamanu yogonu soxen ta kun ŋiɲunŋa. Jamanu yogonu. Kammen ta kucini, xo an gere teri walla gine, walla gine Konakiri. Jinta kucini. Oro puru ñun. A ti wa qaddara fi aqwataha. Ɲiɲe ke bire moxo, a daraga na yugu dari, na taxanday. Noxone gonu gunu jagunde ɲa ta. Noxone gonu, kun daga na i gili ŋolle ɲa. Allah gollini ke su wa qala ta'ala. في أربعة. Ayyamin. في أربعة أيام. Bito naxati noxon di. سواء. A ɲeronten ni. للسائلين. Ɲaga nan dangani. Ɲeron kun nanga mamma xontuta. An ga to Qur'ana ŋa yan tini Allah. I da kampaton no ŋiɲa kammun no ŋiɲen daga bito tummi noxon. Ma kuɲa ta ko ni. An ga na ayan tu ha ke ɲa kon. I di taga fi sittati ayyam. Ɲeron kun nanga mamma xontuta. Ko to ku hay gabona maxa. Ayan bayi de. Takfuruna billadhi khalaqa al-arda fi yawmayni. A ga ra ŋiɲen daga bito hilli. A ken be ya. Aw, wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyamin. Kuɲa woni ku zaru. Naxato hillo baraka hi, naxato yi. Tumu, a ɲa tumu. A ŋa ri na kane mange, ga tan na ŋa ɲi nan danda. Faqadahunna sab'a samawati fi yawmayn. A ŋa hillo koy tumu ke ɲa woni me, wit, segu. A do ay ban kun dame wari. A ga tanda yani woni fi arba'ati ayyamin. A haydo, ku bito hillo be ga daga maxa halle ya. An pay kun ka pa ku hilli ay. A na ɲa na ga to yi kuro ay, ku juna ga me walla. A da kamunu ŋiɲen daga, bito tumi noxo ɲa. Allah ke ɲa ko mana mi da qala ta'ala. ثم استوى. Ken palle Allah jongoy. إلى السماء. Katta kammun ŋa. وهي. Ken bire kammun ŋa. دخان. Kammun ti di maɲane. فقال لها. A ti kammun dangane. وللأرض ائتيا. Wali ardi. وللأرض. A do ŋiɲen da. ائتيا. Hay hili katinge Allah ta'ala. طوعا. Batta na gana ga ya. أو كرها. Walla hara ga mali ŋa ga ringe Allah ɲamar ga nen jiginde. قالتا. Kammun do ŋiɲen di. أتينا. Allah wori kattanga. طائعين. Batta no yemene kun da walla ko ja walla yemene. Igi won dalla ma an gan jaga koy. Jinna. Ada malaika ne, kammu, ɲiɲe. Ay, a ti kunda ga sigi yere, i sigi. A ti ga giri giri, a ti na kammun taga, i da ɲiɲen taga. Ɲiɲe ke, a bire moxo, i da raga na ragu tana gon. I da kammun laga na ɲeron, i jonkoy katta kammun ŋa. An ga tu, taga nenni, a da ɲiɲe ke hina taga. Ba tanna wal arda ba'da dhalika dahaha. A ga da ŋiɲen taga, a da gunu na saxundi hongara. A di kammu ke bamba, ken be ke ta, a da kammu ke taga birebe, a di ŋiɲe ke bahi. Yo, i taga ɲo ŋiɲe ke bahini. A di kammu ke taga, kahirunu ku laxa boxonto ɲa. I da watini a da ŋiɲe ke taga ga siga kamma, ken bire a di kammun taga. A wasa gollu ku ilinga kunnu ay, a da ŋiɲen taga ta, a da wara fonkaranga. Allah, kelle Allah ta. La ari si hina, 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 hina ndage. Ustaf qalben bina hina ndage. Ado walaha. La resi kembira e metu ka arsu Alla limaye. Ani jinya kama. Ke da resi ke da hingi kusa wutu na sigendi kammo. Ke da kenyi ji ga me kata ke dare. Ji ke kankabe ro tire be ga bakay. Ar kenya kama. Ana kama. Ke da qalben fina, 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 ndege. Wala han kata. Ati qalben da ngan uktubu sahande. Qalben de Alla mabara. Barna mani sahana. Ati fofo gan kawana nya. Ma lahara kota. Asu tonto. Ada husa wala hal. Ta tangay wala ha. Gundon cu hayno ɲa. Sekkeren cu hayno ɲa. Hari malaikan nuku inda Alla gundon cu. Mikailu be kippandenga, komo ngar jogon kibare, sine suwani, ina daga wala hakke, ken cine, komo ngar jogon kibare ni wutuni kinai, ara wila kellono, ken cine nan digirigi, ka diga ɲa bannanya. Wa ga lumma kita kiten, anda hoda. Kalle wala gabe ga soron garni, irigi huruku, a tuwaxu ŋa kundi, xa wa ga lumma kiɲe, parce que de so lumma kiɲe. Alla tagande ya de, xibaru jura kammu ke ya de. Alla da li fare maramini da. فقضاهن. Ara kammun nungi, ara kammun ga ara gana, ara gana, tagal man na fi abada bari. سبع سماوات. Kambato ɲeriya. في يومين. Bito hilli no gonne. وأوحى. Alla ga innene. في كل سماء. Kambate su no gonne. أمرها. Ala ke ɲamariyan kayinunga. وزينا السماء. Koro duna kamun gana kulli. Asama duniya. وزينا السماء الدنيا. Koro duna kamun gana gana yamba. بمصابيح. Filambaru nga ke ɲani sanunga. Aro tangandani nga seto anu gumara kamun nonga. ذلك. Anda ke warde malamini. تقدير العزيز. Kunga sembende ɲa xancandi moxon ni ke ya. العليم. Subhana Allah ya. فإن أعرضوا. Malamini gelli ke su gamma i gana Allah wara i gana bara. فقل. An gen nan dinan ngani. أنذرتكم. Sinda ga gongo. صاعقة. Falakiyenga. مثل صاعقة. عاد. مثل صاعقة عاد. Ko adi gangon kallum moxonga. وثمود. Aro sabu gangon kallum moxonga. إذ جاءتهم الرسل. Bire be ke farun ngariya. من بين أيديهم. Gelli kane bange. ومن خلفهم. Adi falle bangenga. ألا تعبدوا. Nanti kan maxa ho su batu. إلا الله. Ganta Allah bange tunga wonne. قالوا. Kahirnu ɲamino ɲayi. لو شاء ربنا. A galli galli ŋo kamanda. لأنزل ملائكة. Gambana malaikanu ɲanganne. فإنا. Kado tumandi o kuyi de. بما. Ti honga. أرسلتم به. I ga da ke ti kebe ya kafiruna o kafira ko te wal bay, ala wal Bagawi bi isnadi Salabi. Bagawi da hilla. Na mugu Salabi bange. Jabir ibn Abdullah. Ati, قال الملأ من قريش. Jama ɲanda meɲi kota ya go gelli Quraysh ganko. Abu Jahli kembere, abi tamundo hillo. Iti, قد التبس علينا أمر محمد. Muhammadu xibaare ke, ko ga tini, ga ti xibaare ke, a da xirisi koyindi maga. Muhammadu xibaare ke, a do la samata. فلو التمستم رجلا عالما بالشعر. A galli ganna sere monono, sere be ga kortendu, والكهانة. A do sere be ga manya, a ri ki jangata, والسحر. A do sere be ga sugendu. فأتاه فكلمه. Sasa, de ben koti. Onda ti yere, Muhammadu na ti yere, Makka, kire be kallamundi. O su tongo be kitunde. Gelli gelli habanu, babanu. A faga de ben garana de. Sasa, korna me fam. O ganna sere kita sasa. A na da sugen xara. A da gidan katen xara. A da korten xara. Ken nan daga sagata. A da na masala gundondi. Gela gani korte gani, a kaman na tu. Suge ya gani, a kaman na tu. Manjare ya gani, a kaman na tu. Utbata bun Rabi'ata. Ken ti, والله لقد سمعت الشعر والكهانة والسحر. Ta garo sugen ke ɲayi, i gani champion ɲa. Ila sugen garaboro والكهانة. Manjari katte ngare gani, inta kanni men lemmaye, ila korten ka. وعلمت من ذلك علما. Ne ko gebe ɲa kita kudi, ما يخفى علي إن كان كذلك. Kadi ke wa inni ga Muhammadu sagata. Korten ke ɲaga nani. Ma sugana ɲaga nani. Ma gidan katana ɲaga nani. I gana gen dunuwa. Inta gilino. I warne. Inta gilino. Safi wala bala. فلما aytara daga. Iro wannu ku daga, o wannu ku. Kada ti ya Muhammad. A ke ɲa annabi ya tuwana. A ti Muhammad, anta khairun am Hashim? An ɲa pasu ba, man kisima Hashim ɲa pasu? Ken annabi kisima, walla a xoxo. Anta khairun am Abdul Muttalib? Muhammadu, an ɲa pasu an kisima i ba, Abdul Muttalib? O kuro kuntu ni ke kille a kama me ga fati. Anta khairun am Abdullah? An ɲa pasu an ba Abdullahi ba? Abdullahi nan ken cara. Abdul Muttalib da ken cara. Hashimi da ken cara. Kusu wacca bare ma ke kille xibaren ko an ɲa dari. Ke ta ke, o n daga do ko ke do, hay da n ba abadan kisima nan ko wa. An ɲa pasu kun ga ba. Fabima tashtumu alihatana? O mununu ko an ni kana maniya. O tudallilu aba'ana? O habanu an ni ragana ni sankondi maniya. Sasa, n geri kattanga, ndan na me fam, sumpun kompe, maren kompe, kanuye kompe. Fa in kana ma bika lirriyasa akhadna lak. Gelli Muhammadu, an do kille ke be gari. Politiki ɲagani, an ga mundan na ɲa i mankeya, a mullin ko nin keda, na da kata hadamaxun ŋa. O nan toni no su kamma. A doro ga di fa? Mas'alu raqu, an na ɲa i manken ŋa. Ken xa nan toxo birene. A ga na yi, yaxarin piya ga da Allah di. Na mun na ɲaxiya, n kori yaxare kitta, ken ɲa ga da Allah di. A mullin ko nin keda tan. Na daga, o na daga here ɲa Makkan ko na meyi. Kusu tammi. Woni halla gatta mare Allah ngoye. Kallungole, kallungole ndey. Kallungole ndey. Sallallahu alaihi wasallam. Yaxarun po siru, o ni sugandanda. Muhammad. Wa in kana bika limalu, jama'na laka ma tastaghna bihi anta wa aqbuka min ba'dika. Gella gane Muhammadu, na bunin piya ga dallo kedi, kurinya ga dallo kedi. An ga homundiniya, a ga ko ɲinda, mbane da mbane. Nken na daga, nken da tina nken ti de. Nga ba kado kille be yingoto. O na na burun ko humay anda. Inde da Makka wari. Asu. Bannen gabe, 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 gabe ŋidi. An ken taxa korni, mamuru yeri. Ɲugo wa kamma, wa konna, wa konno. Kembiri annabi sakiton. Allah fare ɲa kurnu ta, aw tubara kurnu. Awa terin kana. Igon duguta diga men. Aga duguta. Allah fare ni xannen ga dugura. Ke sora ko. Hamim tanzilu minar rahmanir rahim. A'uzu billahi, n ko a ga da gujumba. N ga da gujumba. Ni ko wa ku diga mu konno, i ti annabi ta, ke annabi ta gunde. Bo a kengere ta, ma her ta, a sigi annabi kamma, a ga diga ko. A ga duguta. Faren dan duguta ba, a ti duguta. A ti bismillahir rahmanir rahim. Ala aya ngon. Hamimu. Daga faren kanne, faren kanne. Ajibu lingoye. Arna mboga diyan. Igo siginte a ga mulli ɲimmi, a siginte a ga mulli ɲimmi. Annabi ga ke nanti fa in a'radu, faqul, bo arabu ɲani o, i wa wure. Mamadi ga na halla ware, faqul andartukum. Ni go imme ɲanka, ni kitello annabi dage ara ke nanti Muhammadu, Muhammadu duro goto, a to ko. A ɲa ti Allah, doyina, ke wasi. Ma kontine kan. O mana ken ken nalli, fala ken nalli, nda ɲaga ti Allah. A do sumbu be go na naxa. Xaran ke mi a wara kunnu geta. Ne faamu korte he gejanka tana he, soge het. Wa raja ila ahlihi. A ga giri soro ku be ro, maka go. A mungudiya. A ken dana ɲa ken i kanya. Ma barolu. A da soron toxo taxunu, a da gi kan. Abu Jahal di ya ma'ashara Quraysh. Abu Jahal di, a ti Makkanko, Quraysh ganko. Ma nara Utbata illa qad saba ila Muhammadin wa a'jabahu ta'amuhu. Ke Allah ko be tana de. Nke, ŋa kan na magani, a ga mile, a ga ro Muhammadu dinan. Sakkante i watu, i ge, ama bagide. Ke ga na ga gimu fare Muhammadu maxa no ŋani, i ga liliŋe ta, i ga na katita, a na xusa bogo dina noxo. Hay mena, hay, wala gida ki ke dange. Ana mugu de. Masha Allah, la quwwata illa billah. Soronti ha, a ti wallahi. A gira daga, Abu Jahali, a daga yigo ɲi kan. A tara ya Utbata. Ma habasaka anna. Mani xa nan tarda o yi. O kunan pate be o ta daga igon xibaru yi sekki. An ken daga, o taxu nan dugu, an giruno, an maxa yille kato koy, na kontur rande, an da kata an kanga. Donc, an ci la ma xuwa. Muhammadu an ɲigandiya, a yigandi ko lingan na ngani. Kiyani, an garo toxono ngani, an gari yere. An na mugu de, masha Allah, la quwwata illa billah. A ti Abu Jahal da, a ta na harami. Utbata butu. An ga tu, porlo be ga gandin ko kuma gacce. Ha, ko an kanna gaccin. Ko an kanna gaccin. Zaka arabe. Nan danga le, nan dugo an ga hore barna. Inde munda, nan nexu duwayi. Ati wallahi xadi xey xatin daga igo tirindi, i daga tirindi. I ga da tirin kamo gobe. I da sugen xarana nduguta. Suge hadanke. I da korten xara, korte xibarende. I da gijankatten xara, gijankatte xibarende. I da fameyane. Xibaru sugani kedan ke digan xanne. Abu Jahali ti keta ke, innaga, i da kitten laga i daga. A ke ɲa jamana. Muhammadu da torompa, Muhammadu da torompa. Ko xalli gemi, i ga ndi linge ban ko tanya sabuwa. Sirin na kusa andi nangara. Hey, are balli ke. Keta da tirni. I ti bo keta, o nan tirni sasa, an ɲan xa. O na ɲaxe, an ɲan daga tek. An ti korte ti. Tayib, gijane he, suge he, wacca keta, mani gane. Allah ga masalen kan na ti an ga kan. Allah dali fakkara fa qaddara. Ken noxo a simme, i ga bakati killu be no. A yille simme na gadi, a ga dalla a ti korte ɲa. Ay doro simma tani ga ke ɲa ti korte he. A ti ga in huwa illa sihru yu'tharu. Korte yani ke, a ga mboranta, kortuncuwa, ke ɲa ga di toromba. Baada mara killi wulle ngari de. Kalla ma kanne, gana ngane. Allah ba no ɲayi. Sawriqu sawuda. Kebe ga maxa mudda sidi soran no wonde. Hayno ke go batte ɲaye. Allah fare ngada ayan karamaga. Ay menan kanu. Na nabi ra kellaga. Ni kite jagara kenga. Nan dana togun. Xa kesu kamma Allah ma ɲa kannana ngare. Qala ta'ala. فأما عاد. Allah bari maramini adigan kongunga. فاستكبروا. I kundu ndaraxuya. في الأرض. Ŋiɲen kamma. بغير الحق. Ni tongu gandari maxa. وقالوا. Adigan kondi me dangane. من أشد منا قوة. Ko kan puno ku sembeya. ألم يروا. Yeti kuma wari ba. الله. Nanti Allah taala tunga kunga. الذي. Allah kebeya. خلقهم. Allah be gara an so daga ni taga. هو أشد منهم. Ayan Allah ko digunga sembeya. وكانوا. Adigan gonya. بآياتنا. To ku Allah ayanunga. Yajhaduna, i ga kutandi di Allah ayanunga. فأرسلنا عليهم. ريحا. O da fanke ɲaxe Allah gonnon kamma. Fanka nunnu xote ɲani adiri xannen xotenne. في أيام نحسات. Amma di fi ayyamin. في أيام. O daga i katiya koto a noxonne. Nahisati koto bu ay nakidatin mashu'umatun. Jatu nasin. Tuma mo ali gangoy murti. I kawi sembe kebe dingoyanya. Mi ga tini kompono kuy sembe. Mamadou, a ti nda hayni katta Allah be ga di taga. Allah kebe ga di taga. Ken nan punu ya sembe. Mun ga ketu kamma i kutenge Allah ayinu nga i di garandu. Aywa, ngara hange ɲambiya. Bito segi. A ga tanna fi ayyamin nahisati kota buru. I kun kota buru. Normalement kota buru nden. Yo, seren kota bure. Ara wa ɲaana amara an ken kota bure. I ko kota sire. An ken kota sire. I ko kota bure. An gella wa ɲaxen ŋutu lenki. An na ɲi ke ma haga fadi lenki. An gella wa an ɲi sanki tallenki. An na ɲi ke ha haga fadi lenki. Kota bure. Sere suri duran kota bure. Har ken xa an te jongini kota ke me xotte nga de. A jongini ali hala be garan kita kota ke ya. Hey, kon ke ngini ke maxa kota buru xore. Ngini ke maxa kota dumbe. Ta sara ɲalli kita. Ay, ke wa fami. Xa go nan di ke kota ngawara ma ke ni kota buru. Ado, sere ngana Allah kuta kota sudi. Ken xani an kota burenya. Sebere ke duna kota ku imbasume. Hadi nga kumba ngani. Banan jallun koto. Kunni kota xoronya. Juman kota, kota xore ɲani, xasannen dammu, kota xo kundi me. Xagara ken budu ke kota suni kota ita. لنذيقهم. Kudoni temunne. عذاب الخزي. Loxoye ɲangan xatanga. في الحياة الدنيا. Duna binanta wun noxonde. ولعذاب الآخرة. Laxara ɲangan xatanga. أخزى. Ken ɲan loxonde duna xalle ke ya. وهم. Andi kunŋay de. لا ينصرون. Inti de mana ga ma ko kumbani inti de ma ga ko tanga ga tanga ken ɲa ɲa gunda duna gallenga. وأما ثمود. Amma Samuna gomala bini kunni Salih soro ɲa yi. فهديناهم. Alla fara kun xa kanda. فاستحبوا العمى. I men da sankontaxun laga na suganne. على الهدى. Kanden kamma. فأخذتهم الصاعقة. صاعقة العذاب الهون. صاعقة العذاب الهون. Dangan kabaroxonden jonkonda kun xa kita. بما كانوا. I ga di birantaxun noxonne. يكسبون. I ga di kebe dabarene, kantan kar kun xa giten kunnu, a na i maɲaŋa xala. ونجينا الذين. O da yemmu lagani, lagani kisi. آمنوا. Benu ga tonŋonne. وكانوا. A do i ga ɲa bire noxonne. يتقون. I ga di kanne, يتقون الشرك والأعمال الخبيثة. Ken ni saliha ni soro be ga tonŋundi ke ni saliha ya. يوم. Alxiyaman kota ni kota ɲa. يحشر أعداء الله. Alla xonne ga kulle ga na daga ni wulle. إلى النار. Katta jahannaba yimme ŋa. فهم. A na ni kun ŋa. يوزعون. I gi futunu katta yimme ŋa. حتى. Ma bire me. إذا ما جاءوها. I na ri jahannaba yimme ŋa bire be. شهد عليهم. سمعهم. شهد عليهم سمعهم. I torun na sene i kamma. وأبصارهم. A di yaxon ŋa. وجلودهم. I kittun na sene i kamma. بما. Yaxon ŋa. كانوا. I ga di birantaxun noxonne. يعملون. I ga di ken dabarni malaikanun xa xallen ŋa no Alla tuwaxun binane ke su gane. Alla tu, Alla sene i kamma di tuwaxu dumanden ŋa. Malaikanun xa na sene. O kuɲa ɲa sara kiraman katibin. يعلمون ما تفعلون. Ken cu Alla ke ta. Suhunun xa na ri digamu. Yaxen na digamu. Alla ke na ke do ke hayi de. Kitten na digamu. Torun na digamu. Tanun na digamu. Ke ta ke. Hujjanju sigi a kaman kamma. A ɲa xo nji hata ngarta. A ga ran damma le nan damma. Alla dali marami dano ɲaye. وقالوا. I na xusati ken jigiraye. لجلودهم. I na ti faton dangani. لم شهدتم علينا. Man ga telo kamma yere. قالوا. I tuun na ti. أنطقنا الله. Alla no sendi de. الذي. Alla taala gebe ya. أنطق كل شيء. A ga hora gana gana sendi. وهو. Anda Alla bari de. خلقكم. Alla nda ga kun daga. أول مرة. Yelli ta hananga. وإليه ترجعون. Sabe na kata Alla bane godiyaye. وما كنتم. Awa kun maɲi katunu ke dangane. تستترون. Nan ti ganda ga mugu. أن يشهد عليكم. سمعكم. أن يشهد عليكم سمعكم. Kudo ga turu kun daga seda aga gamma. ولا أبصاركم. Ada ga ngallunga. ولا جلودكم. Ada ga patunga ji a xama ina gella gana genjimma. ولكن. Kama sanunga. ظننتم. Bakun nake asimma. أن الله. Andi Alla tungaxunga. لا يعلم كثيرا. Alla tuwaxunda ho gabedi. مما. Gelli honga. تعملون. Kala ken dabarni kiya ɲaxa ingollonga birandaxun noxonne. Axa kuma simma wo. Nandi xa suru ngarni seda gada. Alxiyama xo mane yere. Ay xa kun da kiyara gata. Nandi xara ho gabe gabe dabarni. Ane Alla nda ɲana seda. Alla ken ga toxonni Alla munu xuyubi. Ho honta muxu Alla ye. Keta fay. Hagar kebe simmati Alla yi. Hinu maxa ɲa kunnunga. Gollu mbaga bona a ga gidden gona ke, a ga ɲani mi senga nda ga jarene. قال تعالى. وذلكم. Anda ga dange wari kundu. ظنكم الذي. A ga simmara honni kenya simmara ho kebe. ظننتم. A ga da ken jimma. بربكم. Kusa kamanga Alla taala. أرداكم. Alla anti أرداكم. أرداكم. Kenya kusa a ga falake. فأصبحتم. A ga illa kayman nati galagare. من الخاسرين. Yelli kasarantu Alla ndo ku kasara. وإن يصبروا. Yelli Mamadu yelli gana sabari. فالنار. Annaba immen bayire. مثوى لهم. Ayani kunna taxuranga. وإن يستعتبوا. Inna halo yurungu malaikanun dangane. فما هم. I kumma ɲal qiyama kummane. من المعتبين. Lo yuragana walla nati dunga yemme indi lo yurun lagana. وقيضنا لهم. Alla dali malami dangane asi ragena lagena nyambangundi manna diga yandi dangani. قرناء. E kappalle murunga. فزينوا لهم. لهم. فزينوا لهم. Kundo ho ɲammi ya ŋongane. بين أيديهم. Kebe gani kane. وما خلفهم. Ado kebe gani Alla ida me soxi ke xalifa hodo aydiya umuni. Yogoni kunti ما بين أيديهم من أمر الآخرة أنه لا جنة ولا نار. Mamadu, ila seytanu ɲaɲamme. A ti Muhammadu, ila seytan muru ɲa xa ya kahirunun da, jinnanu seytan muru. Igi ɲamarna Alla, yani Alla kutenga. فزينوا لهم ما. Ke Qur'ana u de, ku seytan muru de, ku kappalle muru de, ku wa ɲammangundi kahirunu ku dangani kebe gi kane i da yambi da, kebe gi falle i da yambi da. A ma do maniya ga ti ke be gi kaane, a ma do maniya a da ga ti ke be gi falle. I gonu kunda a ga ti yi, fa ma bayna aydihim, a da ho ɲambi yaxon kaane, laxara, ko laxara nto kaane. A da ke ya yambi yaxon kaane nanti laxara kota, xa na ga xa hajunŋa, aljanna nta no, masha Allah la quwwata illa billahi, jahannaba nta no. Wa ma khalfahum, i da ho ɲambi yaxon kaane, ke be gi halle banŋe, a ya gani duna, nanti duna ke, ko na manu genna mundu ya. I gonu kunti ay, ma bayna aydihim ke, ke ɲa he duna, bo duna haw maxa sasa ko. Wa ma khalfahum. I da ho, i awrani, i da duna yambi kaane, i da duna yambi dangani, duna ke be gi kaane, ma gi maxa sasa, i da ho ɲambi dangani gadi, duna ke be gi halle, a ya ni laxara, an ga na hay laxara birenu, an di na no kaane. Biro an ga na hay, an di na ko a no halle. A ku maxa a no kaane, wala ma a no halle. Ala xarno kaane. An ga na hay, haka tengo. A no ke ɲa. A ɲa na ganda ko a no kaane. Kaane ɲa na ganda ko a no halle. Laxara ni kappa kadi, ndasi makka le ga na ɲa, duna ga na giri. A ke ɲa hina ba. Ama no. Ça fait, on est encore là. O wa hele. Ke halle sa biro ma ne mi a no kaane. Wala ma a no halle ke hay mini. I ga na me so. An na mugu de. I gonu kundi, fa zayyanu lahum ma. Seytan buru ku da ho ɲambi yaxon kaane. Bayna aydihim. O i ga da ke be ɲa sasa kundu. Golli buru be sasa, i ga da dabari. Yanda yambi yaxon kaane. Wa ma khalfahum, a do ke be, i ga da ŋanniya, nanti war na ɲa, an ga ti ma ke ɲa hina. Ku di ga mu jigi juwa ɲa nan da torene, Alla da ni maramini da. وحق عليهم القول. Digamen ga ɲami kamma. في أمم. Ummatonu noxon ni. قد خلت. Kun ga dangi. من قبلهم. Gelli kun be lagarene. من الجن. Gelli jinnanun ŋa. والإنس. A do hadamarenmun ŋa. إنهم. Andi kun ga ni maramini. كانوا. I kun ɲa. خاسرين. Ya ɲa kasarandon ŋa. وقال الذين. Alla ga li ke yemmun ti. كفروا. Kun ga kafiraxu. لا تسمعوا. I ti me da xa maxa teringe. هذا القرآن. Ke Qur'ana xaranɲen, xa maxa Qur'ana xaranɲen teringa. والغوا فيه. A na manka Qur'ana xaranɲen ŋa. لعلكم. A me wa da xa kun ŋa. تغلبون. Maxa na faren maramini. Nabi ga ni xaranŋa, kahirunu ku. Na ti xa maxa teringa. Xa da digamen lawre. Xa da mankan xannen lawre. لعلكم تغلبون. Kudu maxa Muhammadu ni. Xa ga na ti xa na wara yan digamu de. A na xa ni ni ya, xa me wa tu. Fasilu sani ɲaana maxa. A ga ni Qur'ana xaranŋa ta xa maxa teringa yimme. Xa ga na ndaw xaru, xaru, xaru ta. Kudu a xaran kanne ke. Sonna maxa mara sa da i ga na silamaxu. Amma xa daga xa ne. فلنذيقن الذين. Alla bari malamini mo ga yemmu laga ni te munde. كفروا. Kudu ga kafiraxu. عذابا. Yangan katanga. شديدا. A xote xote ga ne. ولنجزينهم. Mo ga yere ni baraji ni tuga. أسوأ الذي. Hombo burenga. كانوا. I ga ni biran da wonno wonne. يعملون. Kan gelle gana, gelle gana golinya. ذلك. Alla banda ke wari de. جزاء أعداء الله. Alla gonnon tuga don ni gay malamini. النار. Jahannama yimme ɲa ni. لهم فيها. A wi da jahannama noxon ni. دار الخلد. Lamayen kanŋi na maxa no ŋa i ga na wenta baka illa lagan doro ni arje koni bane. جزاء. Malamini ke ni tuga no ɲa. بما. I honga. كانوا. I ga ni biran da wonno wonne. بآياتنا. Tinke Alla ayanun ŋa. يجحدون. I ga rage nan mari anan lage nan kutanne ayanun ŋa. وقال الذين. Yemun yabi. كفروا. Kubenu ga kafiraxu jahannama noxo ɲa ni ke keta. ربنا. Ya be o kama Alla Taala. أرنا الذين. O da ɲaga Alla an na soro yi koyoyi. أضلانا. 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 I ga do sankondi. من الجن. Gelli jinnanun ŋa. والإنس. A do hadamarenmun ŋa. نجعلهما. Kudo ni ro. تحت أقدامنا. Ko ta mun muri won jigi kamma. ليكونا. Kudo i kunna ɲa. من الأسفلين. Gellu re langon ŋa. Isma sajo jabere kinya jabi jagana arna hinnai. A ti dire a ti na ti Alla o da ɲaga an na soron pilli koyoyi. Jinna hana be ga do sankondi. A do hadamaren bada. O da ɲaga Alla ni koyoyi. O ni saxundi jahannama noxon di o n jigi kamma. Asma sayo ti. A ga dingira yi. Dingira ke ga na bono moxo wo moxo. A ga xoto moxo wo moxo. An ga sigi be kamma a ti an xa basu kenden. Ma kundu he. Ke Ke ya ni ga ti, Alla wo deema. Soro hilli be. I ga na killi bure ŋa ro ko, a na ro sangondi Alla. I ko yo na ɲaga, an ni ko yoy. O nan cigi kamma imbe noxondi. O suwa imbe noxondi. I ti Alxurana hafi je ko ni. Ana Qur'ana ke tangana moyindi mer. Wita a da tanga na gani wala hanya ba. Wala kette ɲana maxa. Ana koti bane sahanay. Ana wardo nanunga gunnun walla ma tammiso. Awana gani na wasalla. Ita a da Qur'ana ke tanga nen joppa. A ti ma xorti. Ngeke ina tanga moyda. A da joppa geli gela ga xarle maxu. Nan ɲaxi, a ma duguta. Nan lencare, a ma duguta. A ma xortiyo. A renmen nan lo tahfijinga. Lemmen daga ragay, a daga ragay la arafu soranya. Wa idh nataqna al-jabala fawqahum ka'annahu jullatun. Wa zannu annahum waqi'uha. A da ɲi, i da saha, a wala hakkete ke, nanti wa idh nataqna, ke ba na na hijibe. Wa idh nataqna. Lemmen di baba. Jabala hege mane ka hay, a ta ga bono. Yana ka hay, a ga bono. I daga la hanka. Qur'ana Baqara ma wan nas. Anta kutu hilli su konno. A ganta, a ga da kala. A ta gunde ko da go, i go tarangani ari, ko ana kala. A ti wa arina manasikana. I to mati ke ari. A ti arini anzur ilayka, i to mati ke ga ari. A ti arini kayfa tuhyil mawta. I to mati ke ga o ti ari tana be gana. A da ke aya ga bere, a ti arina adalla min al-jinni wal insi. I ti ari. A ti ga ga na fara be gata. Xara ga gata ga ko na Qur'ana. Ko de a ta gundi dara i ti xara mo mudi. A ti hammatani. Ko bi a rabbikuma tukaddiban. I ke ɲaame hafizi yogoy, ken ti xari, ke so yi maxa, kanda tirindi kenŋa, a ga na katu ken ge njabini su, xa da wara. Xa daga, kanta da rik, Alla ga ti, hal tuhissu minhum min ahadin, aw tasma'u lahum rikza. So, Mariyama soran garra. Rikza, an ga Mariyama soran garra. A ga na kara yankande Alla ga njora, da sahaba. Xa daga kanta da rik. Xa ti riki. I ke ta riki, a ti jan faha. Ada Mariyama soran gari, a ro saha na kon. Mamu Tawil Dukure Tuba, hafizahullah wa ra'ahu. A ga buguri ŋayre, kitabe wara kini ŋa, munguru kitabe to ŋa, hay magayre. Murtanin kan jura kenya. Murtanin kan jura. A di karu ɲaxare ŋa, an ga ti ko ga maga guppu ke yani sa. Ke ta ke ga, i ga tumana, i guppu noxo ŋa. No, ko no ɲani, i kuma bire ko tondi wo. I ku ɲandi, e le la afiya. Amma ri tangande moyinde. Dunan dige hammi ga bendi gundu siri. An na famu de. Ke ta ken di kagu ɲaxare ŋa tumana ta, mukke go walli yankiya. I da mukke ga ɲaxamen kine. A ɲaxamana sango hon jalli. A daga mullen jaxu kamberandi. Salat kura be kebe kundu. Haga xara ŋa salatu ngodo. Har ken cu xara i me ɲadi mukke ke. Andoro ŋa yati ke toro ŋa jadi yaqqe. Yaqqen dara ti ko ali yigo ŋa. Ina ke wari. Salatu rabbi na xara i me noxondi. Am hal kitabe. Xa yigo nugu ɲaxam ba sufi de ka. A tandi gutundu. A ti wa golle xara. A girina kasida ɲa dabari. Salatu rabbi ke na dabari ko wa xaran moxo. Ado salatu rabbi ke suna, sugu moxo baane. Xa ken da ɲa, baytanka hana, Qur'ana Baqara ma wa Nasi xotte be gari ta hillo. Baytanka hillan niki, xotte be gari ta baane. Abo, tenga tew, ado wala kullo. Al ijama atan. Yuhyi kasawna. Khafdil hawana ila al ijama. Al idama, ari ta hillo. Yuhyi al ijama, fakasawna al ijama. Amma al idami kelli tabane, wanzur ila al ijama. Ara golle ɲa gunno way. Kayu nugunati me danŋa yati ora ɲaga Allah. Beru gado sonkondi an ni koyoy. On cigi kamma wureji men no wan. Kure kunna ɲanko tanu ŋure. إن الذين Allah dali yemmu benu wa. قالوا Yemmu benu gati. ربنا الله O kamanni Allah ye. ثم استقاموا Ken bani ga tigi diga ganna ge kamma. تتنزل عليهم الملائكة Malaika ma yangani kamma i ga na ni kalla kota be. ألا تخافوا Ina ti xa maxa kanu. ولا تحزنوا Xa maxa suno. وأبشروا Xa kunna ɲaxale. بالجنة التي Ti arjanna gebe ya. Xa ga ɲi birantaxun noxonni. توعدون Allah ga da xa ɲina xa kane. Sirbe ga ni kalla, muslime ga ni kalla kunduwane. ألا تخافوا ولا تحزنوا. Yo, ألا تخافوا. A ga ti sebenu ga tonŋundi. Yan golli siri ŋolli, malaikanu ŋa yanqani kamma. Yo, tuwano ncusu gemu. Nanti malaikanu ku yanqayi ke kamma. Birantaxun ken peti. Bon, malaika ɲanqana sere biranden kamma gare annabi ɲimme walla xeyfara. Donc, soxiyen nta yere. Malaikanu kunta yanqani kamma. Amma riga dangana seren xanu moxo moxo, maxa tara Alla xubara. Ko anda Alla walla. Seren nta Alla walla. Donc, a xura nanti malaikanu ku, i nta yanqani kamma birantaxun. I yanqani kamma minna keta, i gonu ti kallen pakkati. I na ni kalla, bire be yani. Malaika na ti xa maxa kalla. Bo sere ŋa ni kalla. Hinu billahi me ɲina. Jote, a do suno. Jote, an bay kata dingira be, an bada mara. Aya ga ni laxa. An bada mara ganta ko tu, an bada do sere mama sala a ga daga. Ken be joten ŋa. Suno, an ga suno. An ti nono maniya, an ga an pale ta xo moxo. Limu yogonu xo, yogonu moxo. Limu yogonu yaxi, honu ma yaxi. Honu wa sarrandi hamamey. An ga ma koranda kunna me wariya. Xali be na amaru an daga me walla bayi bayi kunna ga. An ga kanna an ga suno. Malaika na ti maxa kanu, maxa suno. I gon ti ga ne kalla bire be. I gonu ga ti ay. Malaika na ke ko mi danganiya. Inde gilli xaburo ŋa bire. Inde baki xaburon di bire be yani. Masha Allah, la quwwata illa billah. Malaika na ti ألا تخافوا ولا تحزنوا. Ngir simma kalle ke hakati ɲa nange mesri. O ga ne gilli xaburo ngundi. Ken ken ni ke take, masha Allah, la quwwata illa billah. Be su da moxon duwo. Sere ɲon ke da bakka yimme. A ga danga an kanto. Wella nga gana jahannaba, manga na aljanna. Yonkin ta bakka abadan, a ga danga na kento. A ga ti, ألا تخافوا ولا تحزنوا. Ni be joŋo ken ga hasarenga. A ga ti, ألا تخافوا. Xaramoxo mujahidu ken di, xa maxa kanu kallen xotanga, ولا تحزنوا. Xa maxa suno xaren munga xa halle. A ra ga ni ga ma xoro. ألا تخافوا. Xa maxa kanu, koy ga kalle ke xota ke be kono. Maxa kanu. An daga sa. Kalle bale fo no sawarni o. Alla raga kunde mana, kanta kalle xota walla. Arna ke ɲaŋoda, ولا تحزنوا, xa maxa suno, limu benu ga loxo, i ga ma xoro. نحن أولياؤكم. O ku an kippene kun. I gonu gundi ay, ألا تخافوا. Malaika na ti dangani ألا تخافوا. Xa maxa kanu xa golli sunu mbaraji nanti Alla wi sagana ay. فإنه مقبول. Bo Alla diraga. ولا تحزنوا على ذنوبكم. Xa maxa suno, junubunu benu, xa ga ji dabari. Alla dara kumburu xa. Na tu ke xa wa ɲaana. Ngor kun xa ti ألا تخافوا. Xa maxa kanu, ke be ga xa kane. Ke be ga xa kane, xa maxa kanu. A ya gani, laaxara xibaaren cu ke ta. Donc, in bakken xota, xaburan xota, wulliyan xota, gollun xencenne. Xa maxa kanu hari baane, xa kane xulle ɲaana. ولا تحزنوا. Xa maxa suno, xa junubunun ŋa, ku su wa ɲaana. Arna ke ɲaŋoda, قال تعالى. نحن أولياؤكم. O ku wa ni xa bisanon ŋa. في الحياة الدنيا. Duna birantaxun noxon di. وفي الآخرة. A do laaxara noxon di. ولكم فيها. Awa xa ba janna kalla ŋunde ke noxon di. ما تشتهي. أنفسكم. ما تشتهي أنفسكم. Ke be ga liŋa xa da, awa xa da. Xalas, ke be ga liŋa xa da. Bo a duna birantaxu ke noxon di, soro tonta liŋo. Yan kalla ŋunde ke be ga liŋa nda ay gandi ma. Aji ma, gati ma, doron ma, ke ɲaana ndano ŋa. ولكم فيها. Ma, ho ŋa ga dangane. تدعون. A ga ken na tana. Ho hana men na simmay. Awa ɲaana. Ko duna biren ke gendai. Duna biren nan dangara ho hona ta, an nan jimmay. Ay. An ŋa ho gabe, gabe, gabe na tana, manga tambi ma kalle ŋallan. Na Alla, Alla nda ku ɲaana ndangane. Kala kala ku de ŋana timi ho ho ita. Alla ɲaana nda قال تعالى. نزلا. Keni mukunda ma ze ɲayi. من غفور. Gilli tunga yambana ŋa. رحيم. Ala tunga innana ŋa. ومن أحسن قولا. Ko ga diga men nan basa ŋunda. ممن. Gelli sere ŋa. دعا. A ga xirindinde. إلى الله. Kata Alla diina ŋa. وعمل صالحا. Ay mera golli sere ŋolle. وقال. A kamandi soron dangane. إنني. A ga dinke wari de. من المسلمين. Ma gelli silami ɲayi. Alla dali sere suntano. Andi ga men ga mbasa ŋunda ke kamangan. Sere be a xirindi kata Alla yi. Ay. Ay mesiga kamma, ti keni silami ɲa. Xirinda nan ci hantu, ke an pata suwa. Al-Imamu Ghazali jaabi rahimahullahu, وللدعوة إلى الله مراتب. Da'wa ŋa kati Alla yi. Martabanu inta bana. Al-ula, martaba hanan ni kandiya. Da'watul anbiya'i war rusuli alayhi salatu wassalam. Annabi ɲimun do xey farun kirindi moxo katta Alla yi. Kun kirindi moxo ɲamati maniya, bil mu'jizat, wa bil hujaji, wal barahini, wa bis sayfi. Annabi ɲimmun kirindi moxo, annabi ɲimmu ku da'awa moxo ke a na suxu, a suxu kallangun tan. I kunda da'awa ɲati maniya, kayfinu, mu'jizatinu, i kayfin doni koy soro. A do hujja xoto. A do kaha xo ŋa wo gajaŋe jihadun gure. Ke moxo ma ɲa annabi ɲimmun tananda. Ke moxo ɲa annabi ɲimmun baane ya da. Wal martabatu thaniya. Da'wa moxo hillandin xa haye. Da'watul ulama'i ila Allahi ta'ala bil hujaji wal barahini faqat. Nan kirindi katta Alla yi, ti dalilu, a do hujjanu, a ni ka handamma. A ni mujiza handamma xa mene. Nan danna i kayfinde bari. Kuni annabi ɲimmu ɲa xalle. An ke ŋa Alla. Ken da an ke ma an be annabi ɲimme. Wal martabatu thalithatu. Da'wa martaba sikkandi. Da'watul mujahidina ila Allah bis sayf. Jihadun Qur'ano da'wa ti kaha. Keta kunkun ta o siɲa kamma koy. Nan daga jihadin gure. Be ga na silamaxu, o na ɲa saxe a bere mowa. Be ga ma silamaxu na ta an na sagallen kin. An ga na bara sagallen xa kin. A ko fayda, an ga na muku faranceno kuppela teti. In golla, pacte, o na kutu bakka. Jihadun gumu ɲaxallen ni ke. Ye ke yani, jihadun guru gumu xallun ni ke. Na famu de. Wal martabatu rabi'a. Da'wa moxo na tannin xa hay. Da'watul mu'adhdhinina ila sala. Fahum aydan du'atun ila Allah ta'ala wa ila ta'atihi. Salli xirano xa ga sallen sili. Xa da'wa ni. Maro ga Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma. Allahu akbar, Allahu akbar. Baso ɲa xilli, nan dilli. Ke sunu da'wa noxo ɲani. Martaba kudu ga martaba nu naxati, kabari, i na me kane. Annabi ɲi me jaabi, ma bayna kulli ajanayni, a na mugu de, ma bayna kulli salatin, wa bayna kulli ajanayni salatin. Seri, naam. Salli xille su do, salli xille naxa, salli xille su do, salli siginde naxa, salli ŋano ŋa. Annabi jaabi, addu'a bayna al-adhan wal iqama la yuraddu. Akhrajahu Abu Dawud wa Tirmidhi. Yo ɲi me jaabi salli xille, a do salli jiginden naxa. Be ga na duwa kun naxa, duwa ŋa nta sagene a jaabini ya. Alla da ni fare mala min ya ŋa ne ga de. ولا تستوي الحسنة. Hite lanta ɲenono. ولا السيئة. A do hi borenŋa. ادفع بالتي. Wala min an gere ɲen do mi duwonŋa. هي أحسن. Ke be ga mpasanŋunda. A nta ɲa de hi soro hi bore, nta ɲerono. Hi siren xa do hi boren xa ɲerono kamma wa. Mamuru ga duru xoto, benda hiburan da baranga, an ken na yonto ti, kebe ga mpasa xalle ke, golli xote, seren na hiburan da nganga, an ken na tugo hi siren ŋa, ame golli xote nda, an da xalle ma, ko i ga tini, seren ga na xati mini, seren ga na xore mini ndanga, an ken na xati mini nda, an ke won gellanta, a ga du katna timbana ga hede. An ken da, an ken na kaxalle ma ko ɲadi. An ga sele ngen jorangan. Na kamma ma na ko tunkara. Manga to mbar ni ku ɲaga ma joxu. Ana mbar ni a ko tu ku wa joxu. Nge ga na ken dange da na ken taxana. A soro ngadi ku. Ken ko ni ken ɲa pasan. Kebe ga na bure ɲaŋa ŋa, an ke na tuga, hi siren. Ni mi den da halle galla ma ɲa sura ŋa ne, Al Imamu Sa'labi, to ana ɲani banna ɲa. Fayano ngari, a ɲogomo, kamo ɲori ɲogomi, i da kuɲa fay baka maxa tabani, i di gabe, kamo ɲori ɲogomi. A ti Allah, benu ga da kuɲa gomo fay. Allah ga na ɲi fuqara ku ɲa ga jiradi fo a ga ndi maxa. Yalla nga ni warjaxa, i na fo kita, i maxa fay. Lenki halle. Yalla ga na ɲi Allah fo yi maxa, i fay kundun kundun ɲa i ka, nda ɲaga Allah, an da ɲa mbi maxa. Ngi, ila Allah di ngi a fay, ngi a mbi maxa. A sine ke wadda heli ga do, o fay yere. Kenne, a ga ho ga mari. O ga to nda mbara maxa. Ke do ko sa ke Imamu Sawira nge gisaro fatawa no wandi. Do to gumane. Cinge ga cinte yampa na mpa yana ke maxa. Imamu Sa'labi ke mpagara ken kisa tenti ke yampa. Di njaro Sa'labi mbana. Sa'labi. Est-ce que amari to no ko wari mbana. Ari jaga no Sa'labi kunna mbana. Nge ke baba mi ya fata. Ma hankalle ngare. Donc anin kallu mara jimman jagin ŋa. قال تعالى. فإذا الذي. Alla da limaana ŋa na ri, an na ri yemme ŋa. بينك. A ga ɲa me naxa ne. وبينه. A da me naxa ne. عداوة. Xunna xo ŋa ɲa me naxa ne. كأنه. A na la ga ri ɲa na xo wanda. ولي. Xo mbi sana. حميم. A du me ɲa mere mette. Aywa, amma na hangari. A ti hisi bure. A tuga ti hisiren ŋa. An ga na ken dabari su. Ke be ga ni hiburen dabari nanga. Allahu akbar. Lagarun ŋa ɲaana maxa me ɲaŋe ɲa. Hamim, me ɲa mere mette. An ga tu jinden ga toxondi hamimu. يطوفون بينها وبين حميم آن. I ga na ti hamim, me ɲaŋe be. Hibure ŋa na kita. A ga mamana. Xo jinde ŋa na ŋita moxo. Ga mamana moxo be. Ya ke ya xilli hamimu ŋa. Golli xote ɲaŋi de. Xa sere su ga na katara ŋa ni. An ga soron jukko maxu. A na lappaŋa, an ke na tuga hisire. A na hiburen lappaŋa, a ga dalla moxo wo moxo, Alla dali Muhammadu, ke na Alla xannu ɲa yi. A ri ni kakkaŋa, na ŋa ni me ɲa mere mette. Na ŋa ni bisanaŋa, a xoten ni buru. قال تعالى. وما يلقاها. Amari Alla ke ɲa konnanda. A ti Muhammadu xa sere su ra nta katta ke da. إلا الذين. A ga nta soro benu wa. صبروا. I ga na ke na muɲi nan cabare. وما يلقاها. Sere su ra nta ke da. إلا ذو حظ. A ga nta takki gumen ŋa. عظيم. Sere be takken xoore ni, a do takkun xoore ne. وإما. وإما ينزغنك. وإما ينزغنك. Gella ga na laga nan bimbinni. من الشيطان. Gelli seytaane ya. نزغ. Fimbinde ga nan bimbinni ko tarime. فاستعذ بالله. An na tangay mundu Alla Taala ye. إنه. An na Alla wari de. هو السميع. Alla ni mukaanaŋa. العليم. Alla ni tuwaanaŋa. Ko kute di xurunŋa ŋa tigina di. Tu Muhammad. Awa. Muhammadu nati ke nanti Muhammadu noxe ɲaanaŋa, sabarana ɲaanaŋa, xa sere ŋa na sabari moxo wo moxo, an do toora ɲimmu ŋa na kahi, ko tari me an bakkan goromendiya. Koy ga ti sere lawa muɲu ɲa muɲini, xa muɲu xu ma ɲa xa. An ga sa Alla tege muɲini. Kahirunu ko annabi, Alla fare gelli ko tari me ga nan butundi. An ga na butte ŋa na bogu, an na tangay mundu Alla yi. A nan tanga seytaane. Alla ni mukaanaŋa. Parce que an do soro wan taxu. Sere ga na muɲi moxo wo moxo, ko tadi me ke. Mina mamandiya. Xa yilli ga na mamandi ko ta be ta. An na tangay mundu Alla tunga wo ke ɲa ni sere ga na butu. An nan ko jikku ne go dabarini. An na auzu billahi ngo. Butten gilli seytaane. An na tangay mundu seytaane. An ga na butu an jiginde, an na taxu. An ga na taxu ta, golle moxo nage. An ga na butu an taxundi, an na sabu. An na simme kallenŋa. Ken ŋa ndey, an ga na butu baane. Tatawabba. An na raga salli jillaga. Butten gilli seytaane. Seytaane, a tege baka maniya. Imme, jinna imme nkarne. Gella Makka du kusu dangani pew, hari sambu tenga hinni kane maxa, an na tigiti finu fili, Alla kendan kitte. Amma tigiti an kitte ŋa ta, an ga ho dabarni, an ga ni misini. Amma tigiti Alla ken ŋa ta, an ga fo gonna, an ga ni misini, an butten balle. Xa ke su kamma, tangay mundu Alla. Alla ni mukaanaŋa, Alla ni tuwaanaŋa, qawlu azza wa jalla. ومن آياته. Awa gelli Alla ayinu ŋa malamini. الليل. Wuron bitan minne. والنهار. A do kiyen pon kuranŋo hay ke ɲaani kunu sasa. والشمس. A do kiyen dufullenŋa. والقمر. A do xason dufullenŋa. لا تسجدوا للشمس. Alla da xa maxa sujudi kiyen naŋa. ولا للقمر. Xa maxa sujudi xason da. واسجدوا. Xa sujudi. لله. Alla Taala da. الذي. Alla Taala gebe ya. خلقهن. A be ga na ku taga. إن كنتم. Gella ga kun ga na ɲa. إياه. Ken ŋa Alla baane baane. تعبدون. A ga Alla batta, xa maxa sujudi kiyen do xason da, إنهم مغنوغات. Kunni tege honu ɲa yi. Ti Muhammadu ke an da kiyen taga. Yanda wuron taga. I da kiyen pon kuran do xason do sanun ju taga. Ken kuna. Xa maxa sujudi kiyen da. Xa maxa sujudi xati. Hoto sujudi. A ga nda Alla baane kot. Soro wari kun xa na kiyen ɲa batta. Kiyen ga na bakka, i na sujudi. Kiyen ga na xenne, i na sujudi. I xa sallen baye ke. Sanko ta xombe. Yogo na nan ɲa batta. Yogo ku maxa na nan kari. Nan nan ruwat. Idan kita an xa gara. Yogo wa imme mbatta ke sunu sankon ta ɲa yi. Kiyen batunde. Xa maxa sujudi kiyen da, xa maxa sujudi urono. Ulama ko na Abdullah ibn al-Mubarak, tabi'ina ɲani ke yogo. I ta xalasiyen do Alla kannen jabura, ma soron nan ti, di faraji sundano saybanun naxa, a ga nta ga ma Alla farijanden ŋa. Hakke fore be ga. Ko tayo be daro kafiri ɲi ga danga jihadun gore kafiri. Ken kafir na kiye ɲa batu. I gaja nan gaja nan gaja, salli hanan kiɲe. Abdullah ibn al-Mubarak, a ti Allah walla ba, salli hanan haga kiɲe, na salli hanan jalli, a nan daxen ni ŋa salli ke noxon di. A tara ŋa ni salli juhuraka, an jalli hanan jalli. Ndaxen na ŋa. Abdullah ibn al-Mubarak, a di salli hanan jalli, kafiri ke taxu na dugu. I giri xadi, i kontini xadi, na me fi fat, na me fuɲuxu faɲa, na me ɲaxa faɲaxi. Ma laxanjaran jalle ŋari ni. A ti laxanjaran jalle ŋari. Allah yi walla xadi i jalli ba. A ti wallahi salli. Yo, in ta xen nga salle ke noxon. A ti laxanjaran jalli ma ga dugu tana. Ille kontini geri ŋa xadi ma kiye ŋala i xenne. Awa, kafirin tana ha. Man xare xa du kuba. Kuba o kuna kiye ke abati. N xa salle hakatin ba kiɲin maxa. N kama nan ni kiye ke ya, maxa xeni maxa ŋa ma batu. N ke salle ke nta ko an ku moxo ke uru konne no sujudiye. Kulla ngilla. N ke daga ɲingolle ke ya taxu ŋiɲe, i se ŋa ta kiye ke da. I ti continue ta. Gellan xa garen xa du konna maxa. A ti xa wandu. So n kama di be gandi, n ku ke, n duga ke, an nan xa ke n duno. A ti wandu. Kahir lage in gollan jujidi kiyen da. Abdullahi wa taxu na di kaha. A ga da wari, a ga sujudi ŋiɲen da, a di kaha mbosi. A da wutu. A ti wal lippana, i da xiri kamu, ho da xiri. A ti wa awfu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. Allah ti ma du ɲa an na maxa kari. Amma lahidu xanne n timmandi. Lahidu xanne ga da timmandi. An na xannu ɲa raga da. An da n daxen ne salle geri. Maxa kari. A da kaha munu jaxa ŋanan. Ni go da salle ɲama. A ka ɲa ga moxo. An xa ga jambe. Ti wallahi da du horose. Ko i xa na muɲi maxa xena ŋa salle ke di ko an ke ndi duguwa. Xi ga da wara ŋa nan tengen ta o ŋeyen ŋa hotana da Allah ga he. Tawhidin cuxen di wutu da kaha ŋutu. A tanga tanga kaha ke ro ne geda. Mandanga illa bayin. A ti di xil kammu ke ya. Nan ti lahidu xannen timman. Kafirin da Allahu akbar. Allah, xa kuma la gene kunduwa. Ana doxan ke ŋa, an ke xa ha batta. Awa ndin kille ŋara. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammad rasulullah. A ko sa misilima wo. A silama wo, i jabu ngi de ke yani de. فإن استكبروا Gelli gana dun naraxu maramini. فالذين Soro ku benu wa kunni malaikanu ɲa yi. عند ربك I ga n kaman bange. يسبحون Kun ga له subhana koyni Allah dangane. بالليل Kiyen ŋa. والنهار. A do wuron ŋa. Adu Mamudu gelle har ke gummanan joron ŋa na bara. I ga na bara Allah batta. I ga na du huno. Wa du naraxun dabari. An na fi nanti. Ku benu ga an kaman bange kamundi. A malaikanu ŋa. يسبحون بالليل والنهار. Kun subhanallahi ko ɲini ya kiyen do wuro. Suma haw jaga nati, a ho depeta, an nati kiyen do wuron da. I kun ga na murti ga na bara. Nanti ntange ŋa Allah Ta'ala batan na fi ŋandi ka muge fakandi malaikan ne ɲa yi. Kun ga subhanallahi ko ɲini azala kiyen do wuron de وهم. وهم. Alay malaikan nu ku ay de, لا يشعرون, inda tumugun da wa badun lamma, صدق الله العظيم. Lagana sun kasin kutan tuban, lamani wonde, ya rabbal alamin.